Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwani gorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko omwancho muligere bwa Nsoko TV igetaseni gia Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi onye kuboteri iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uburuso w'umuguse Tomu chago tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eyariganie asobo tengari butari no mubwekano magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 Mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara ko baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechiko bwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara kwa batopo wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batogo so sichinse mu Childoret no mugusi ora sichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa
mwanchu muligeli tunyare ko batoko genda ase bali barasa masamba una chinsemo chia mulo alia somo gusiyare emuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no musi anyare ko baga ko iwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusinere anyare ko baga ko iwegwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligeli asegeta seni ya Soko TV no gotochi ko batogokora eke igekuru gyeito tunyare ko batogekora asenchera bwenerete mwanchu muligeli aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligeli tunyare ko batogokorareria okorari kwanya gusira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bwomugusi Eye Soko TV oboroso bwomugusi umuruburi kubwatia nabo kurigirirwa na kio muntu Wancho muligeli buya kigima emambi yabono ngo kwaligania somurubili bwa Soko bwakire na namono makwani itonali butambenga itongo mo church na yakwira nelinga itongo nogaya eiki ya chakire litukolero delia tichikirimo na namono tochi ukurangilia esemambi yabono tunyare ko batogo tura onye turaboka uri kwabukiro gendete kona kwa na enelinde litukoli chaka senchira yobukira no mwancho muligeli tawatebinga chinga kina chechi nyare ko bagokorosa imirubili yawe lituko na namono orolenga ya nyare ko bagekira na litukoli ya mwancho muligeli gongo kwaligania ase Kenya nande enere ikiyo mweli y'umutienyi aiga bono mwanchu muligenda litokoligera litokaraga kitochi ukora umutienyi biri kwa roberi biri byo bikajya ngo ikirene ngo ikirania nane namono chinga kibune chi abana banyara kwa bagosika giskuru bono ndiga balisiko abande bachakira matemba agenda tekolika yana lichi clip chibogo iri mwanchu muligera lya namono ngo tebinga so asumurubeli bwe Soko bwakire na namono tunyara kwa batogo kumanya ali agenda tekokolekana kurwa chinsemo na namono nyekole chinsemo chiri chiagusi tatebe goli chinsemo chi county ya Nyamira gose ukabe county ya Kisii to batebya senchira wikiranu eliogieli na libono liko nyara kabali wikira asinga yago elitonyara kabatoko genda bali ese chinsemo chia Nairobi mwanchu muligeli mwenda tegotobwati asensemo ya Signet anena mono mwanchu muligeli bogonyara kabana yago tetebya sobere tesimambi yabono dimate Nairobi yeye ero chinsemo 24 nigo chigenda tegokora imirimo bande mbale balenge imirimo butuko abande mbale bagasoa esemambi yabono na anena mono butuko takatumanya na bali mulese umtandao mule chinsemo chitali mense ya Kenya tuakwaliganiria senchira wikiranu elito chake lituko asenchira wikiranu elietaliana Innocent Onyango toko bwatira noyo minto Nanjo majito muri yankuru kwa Diana ndemo na demambi yabono nigo kwaligera somurubire Soko bwakire mabune yiga tukunyara twasanga tukunyara twamanyani nabego no mugusi tonyara tokoigwa eriogiri yago nabaiko ebirengero byago kwaligani benanda somurubire Soko bwakire kinga kirima itenga kwanyarigo kwe aliganya gucakali tukona togoke ekero togo chakali tukeri na yamo itonyara tokolikirania nabego wikirania emerobiro yeri tukobuno mutuna center otebiringa nago tunyara somtandao of Facebook na Soko TV YouTube and Soko TV elitonyara togosanga na bega namba yetu ya studio na bukunyara ko gusanga kerengero kyage mambi yabono ase namba yetu ya 078 marakabere 6 maragатano na 39 namba yomoiro tonyara tokumanyanya tonyara togosemanya na bega togote babuna butambe kegendo yokorekana chinsemo chiago na bega totebya elitonyara togotuma basaki baito banyara bagwikirana elitonyara tokumanyangana ryagana tokwene kiwakora se county ya Kisii county Nyamira ne county Chonsi asumusi ukebetrete kurenta watebanga emambi yabono bwo mwanchito mugiria kerobore ase esimi yago bogana gotunyara ase TV yago asinsemo chiriye chia pangi county ya Kisii ne county Nyamira na bwo county chiri 29 na bwo county ya Nairobi na gotunyara asinsemo chiriye cha Signet tonyara togosanga na bwo kumanyanya emambi yabono gongatika kwalgani na ndingo kwaninga wakire omagusio mentanosi asore emambi yabono Diana ikiaga kialenge ekiana mbia yalinge nchekuru juma na lenka igoro karato te ya Sokonyore masunya kasunyoli aiga buri kodata kebatidekero ni kyawa goju basikorora asare iga daguria bugu atiri dibugu ateti dimaye taka kubangale kale Nairobi bono iga kako na kururi chimyoro se
gikuba giguciekana ruche ritukuria ramisi na renga na re gokorora igo ngaranga ngo chati ngonyara okwayana ukabo chando lakini nenya sai numia ero nora twagokire nande tia tokwarigani odo lende na irenire nande bono mwanchumuligereri tuguchakari tukasobwekirano ninyegenete nga umwanchumuligereri tukeliria chakira sejira engia nande mono biri kwarobeiri udatwateba bono byasoire somuroberi amaene rero mete abana balia ba class 6 grade 6 grade 9 na form 4 bagendreta matemo ichire chinga gichiri mambia konye akobike gitabu go na gosoma rero tari gukibeka rero atakeira beka machibu ase karatasi iri yakoyo lakini tukobaganira bonsi success twaroche mu waziri w'ekisemi omusiko gamba gatebanga kirigento gikiranire igento batachi kogani ni ringa ukoiberu kwa matemo ko bororo na nemono kiri gwakorire na kigego cha sabatemo kilio tamanyeti gwateba pass gende gia kabire na bakonyora sama swali ali ara 50 kwanyora nga amaswali ya 30 no yamanyete ni lirende nga ayande 20 no yamanyete lakini no tainyora na ndometekera gwachire lirio tainyoreti ngwanjira lire gidio kuna kulikirinde kwanyora nga igentigenga ni irindi kiga na ndonyore mirome ebere igonga byoko alibaga at least kwara hitero maitu bagotebanga kara hitero taragenda ande iri tukurigo na challenge tumo rigero litunga ekero mwana ko rusko gali mbali day school tari buna bande bachite boarding nande kwa kibunaye tabuda bali mu aye day school wa want to tigera dake bati to deal jiro cho wanji to marigeria kamata inga eke bambi bine kigana boko turo mwana go kwa moingane yemo kwa momoyo kwa mosemia nandi kwa mosabero kwa motebinga yende skuru nyasaya ko bwatsi nanda kwa fingia eke mambi kirende mwana enda gasa sogete kama itenga amangana nguchi ariko babia konyare kadere abana baito bali mogenda to ikaransira matemo ngo batebinga success ni manyete nyaruka yane ngo ikaransira ro Holy Spirit ngo muganiringa anyare ko bagago kolibuya ni manyete litukulia rero baroro rero ngonyora ni chisabu chigo chaka timaye tugase bachenjire ratibeyu kera chisabu chigo chaka ngonyora ru mwana gitakare basoma science na maths ne tangani kwa yora rally day to whatever day 1 that kuburukani tebi na korane na day 1 atarika okororo lakini nende boni gani chinga kichomo tubasa gutwara ubwoba tubasa go panic matemo ina bagweka ina aliko nyogo kora iyo ntukio ka chencheri ne lietanga akoro kwa kipsea ayadaru kis jea gosenke kijea ayadaru go KCSE bolo lendo mwanchumuligiriri mworokia na kolete gasiae mworokiwa orokio mworokia kilikuwa konyabere gago korokia nandi nabo bako nakubasemia ali skuru ngagitinga kama temo uchakali tukulia rero beme actually nande nimaite skuru chinyinge twara chiganyiria maya ligorona bwatabari mu bakara baganiria maya nande no gusaba ituntu buna abarari abali muchinga kiechi nabaro baba batoero bali mu barokonyora bado naho bali buna matukali yande kinende innocent to gusaba itunga abali mu nabaro banyari bakubwatsi abana kaba ibuli bakubwatsi nabali mababwatsi nabanafunzi kabako bwatsiwa chinga kichi nandali chiko chikolengera linye school nere yagire school nere koleteiga no eni chipara boniga embram na kiabete twate twimbango twere ni chinga kichine no nabara baito ali asama libali ga twate bete egwate to konyora umurundi pigipigi gali abapogoli ame wakire simi ikonga umurgelia no sia sore oebe ene pigipigi ko ndo segali kwanyora abana bako nago charo kali basinyira buna bagufuka akenye kare candidate mubwatsi ndakutika ko mudiringire yanga bono mambia yangiye yumanyete yaguye basi matembunaro atagitaka mochoko gite to basa guna ko motogojera bana buntura batogojera weekend ngima aitwa ko babuguri dayo mondo gurko emakanga bono ro batogojera bana buntu agatigite tutagete chi chisambe chi school mate
good results na chigo sambe school yani chigo samba yaraba abantu bajagatebanga muri bintu ngo kolekana birega igasenchira yubikira n'umunsi muri buri soko bwakire buna twagotebire semambi yabono nabo kunyara kabago kugenda sensemili ya Facebook unyara kabago kanyore link ya roro nyara kabago tubwati asenchira yubikira nunane na mono tubekere kerengera likiago totebya soberete semambi yabono nande nabo kugenda sensemili ya YouTube unyara kabago subscribe na roro nyara kabago go to follow asenchira yubikira nuntunde soko TV muri buri soko bwakire buna twagotebire semambi yabono nigo tochikogenda naye busyo litujara kabatokora lituko twalirosire asenchire yubikira nande mono rero twakore digo special dedication nane mono gutumira bali bagakora amatemu abo cyakira birasi binde byo CP indego nga success nimeta bali mbakireka nane ningo tebi cinga kigetumugano karoro bw'abalimu onyinyolye lakini ndende tigaturara bali babukira so mtandao semambi yabono na bali basoira sumurubeli bwensoko bwakire ili tujare ko batokogenda na barabu asenchire yubikira nonta to cyakene semo ya Facebook Diana ontebinga ningolio soiroro tubugatirane nayo mwanchi tumongera mo kunyinga abakogenda utuma ujumbe yago ase namba ya studio 0788666663 078 marakabere 6 marakatano na 39 namba ya mwere tunyare toguska mutu amo nabigo asumtana ito Facebook na to live na Soko TV YouTube na to live na Soko TV nabigo tuma ujumbe yago usorwa karwago okwani abantu batureke mambi yabono nabigo chiskuru chiriyo gatayitoganiria maya emambi yabono ni maitengano gwate skuru asomwano soma kwa somete ase amatego soma no ene yuere siri agose angena muago nabukubaganiria maye mambi yabono nabarubekero bakoiguba gwatukwa nabakoigwanga aro abantu mbale na ntwe ayo minto Edwin Machabago tebakuru skim chepkombe bonsarigo begi muturumesi na ndeme omoroberio kuganiria aba achinga kichingia Super Susan Mirambo Sabrina Nsarigo begi Heren Nyaboke Rina Nyaboke Joshua Songo Ediva Yeskimu Fred Nyandie Kamusima Ekeverson Bosire Joshua Mbiatrimba Gertrude Sabure Engo ya Lingombe Rasugu Kareb Isaiah Moyuayua Ukinyi n'abantu bonsi bachepungombe muturumensi basoime yomoroberio nabego Gelsa kemtagote bangano ali mi yomoroberio following nabego Joey Fred Nyakonde agukwana na Innocent yakomoteba good morning to bro. I'm eagerly waiting for the interview with lawyer Otieno Mukaya. No aganyete sana otebiringa nata itamanya machika yuna ria ya cyber security rato to bajega rende gakirende bakarigo cyabakora lichiko murayibwe nsabeka esei nande bachakire ko teresegi yo mintongo cyara ariko wikara igamo kaya Otieno oyoro mo wakirinera nyarika gotwerera samange nabo igasobonge tunyare tokwemanya manchito magire nabego lamekyo marba tibanga bluetooth sini akurwa marani watch following nabego Clementi Obado watching from Jordan in Israel country tuko pamoja hadi tamati asante sana eno kumochera wote good morning nyasayo nganchira na lili tukolinde from Isabana border kuganiria staff to Korigas namgo Customs Kenya na Customs Tanzania asubuhi njema pia siwezi sahau babo minto bacheba kwamboka olebiombe mwanyabando seito atuwali mambingia na ligereria ligeriane ene baligereria igonga eno kumochere agotebanga ligeria na likorokwere ni mokeira nero moganirie mambingia asante sana Prince Nyachoti Mokaya good morning wira nando sorondenga usengwa gane ligeria go mambingia Prince Nyachoti Mokaya rateba good morning en Soko TV good morning to you MCM yani waliona wanaume wapewe monda Monday those students when you announce exams leo wishing them all the best watoto wenye wako nyumbani let's take good care of those kids asante sana Rogers Nyarike koro Amsterdam Netherlands watching live on Soko TV na Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Antonio Gori Kerubo Pande Elvis Opande Omongina Mocheche Litunagirino Mwikoyo Junior Richoni Mayaka Rameke Obuba Nyarombe Kaka Junior Echemani Yechi Radio Jonas Bundi Amenya Bingwa Nyamori Mogadishu Sheira Kemto Charles Momanyi Frida Momanyi Jared Kaburi Nabego Laban Kaburi na abandu manchito muligira wera naimba soma sinchira bene nabego Jessica Mora awotebanga ensoko bwakire na salamu ichine chia Innocent asema please help me wish my daughter Lindsay Kemto Agari success in her KPSE exams. Mom loves you so much Lindsay
atiana ra muwisheri Innocent amene kwa muwisheri Lindsay, I wish you all the best na nenya saya kunyoli alikuwa beriko gosoma imambia bono Biabono, my daughter, I love you too. Wadolende na igule mom loves you. Success. Na boko jara kwa gweta na wadolende ni manyetenga ki amatemwa yu. Tali kigambiro kenene nigitege sinini ko jara kwa kororaga gwajare kwa kwenda busyo na century bikira no anchira na ndo mwanchu muligelinga bone mambia bono abana baitolende rero mubasa ko bayirongoli. Mo bayirongoli. Banywe chai. Kibatiri doche ketate. Mbaza kwa wiro goli pia bara ulera ndani mwegire spas patenga na mabere yani gentokera soft kita iko samba munu onye chayo bene poetake dande no nyene soda mumanya ngo sambira abantu munu soda gakirero muraba karaba ichaye onye nero ngoli mo bayeri karaba kolira matema ebintu biribire byorora igabana mbata getunga na mange Nawego Kristo batani atebanga wakire biya kuroborangi kinyambi with my wife Lydia Kerubo abana shera matiyanyi muranga mikaye mama mongi na tata muranga mata-in-law Mary Mikaye moseti n'abashabiki bonsi ba Ensoko TV sande sana boigo musubire su Ensoko bwakire kirandi Dennis yake musubire su kurana ko Salams Club niko ndani abagaba boke na goswa ime Ensoko bwakire Diana Ndemo Innocent Nyango Barnabas Kebaso Salomo Nyoni Jeria Kerboli Net Mokoti Bubiero Natasha Mcuti Bonventure Mubisa Yobesho Beshai Honorable Victor Omondo Miyenda Naboigo Rogers Nyariki na Emmanuel Mwaga Naboigo Jeria Kerba Tebanga Osoire Miyomoroberio Tosangamo na thanks for checking on her Yuago Tebia Omusoribege Susu Naboigo bana basige konge awatebanga karibu ime Ensoko TV umorobiri Ensoko bwakire musoribege su Natasha Mcuti Sheila mke mto Victor Sabons Magoto Honorable Victor Mondi Miyenda Isaac Omwemo Muzai Permanent Jared Urule Matureti Benjamin Nyaboro Douglas Songau Hiladio Musioma Rasugu Kareb Salomo Nyoni na Begori de Nyaboke na Begori Rinet Mokogoti Bubira atebanga kura utawala mihango watching live bana baske basoko wadoha Katari weka situ Nyamasibi wari watching live ndo chichiko na ucharuka maybe ngenda se namba ya studio na rababo kire kuruase namba ito atebanga good morning Diana and Innocent good morning to you na rekera ndeni seki yo muserwega soko na Kuro City Salams Club ko ikagachuba seito Ensoko wakire na Ensoko neyemo na wega utebe Ensoko TV wakiri nyasaye no miya stera oboke Diana Ndemo mbekire enka gitoteroko ndya to kubekera kinende agotebanga entakana Jones kurwanya Kibroni kuri nasibani go manjito muri tukunya to gusanga amatera tumego cha kinga kiciri cha ikigo ikakuri nasibani go manjito muri ya tetugende usanga imeta senite Ensoko TV ogende tuma ujumbe yagasina maitio studio 078 marakabere 6 maragatano na 39 namba yo moyo Wanchumuri libu ya kigi masu mwagenda tegutubwatia ndonsi muna tuwa gatebiri kwa kagenda seseme ya Facebook unyara kaba go to follow bugoli link yo yire sechi group chiriole na bugo tobekera oro asenchira ya bene iko kwanyare kaba go kinili yogiri to na namono tunyara kaba tokoranga tuanyare kaba tukwaga chiki murumunteke asobwamo bali muri asensemo ya YouTube ningoro chekere Dennis Kirandi umusolibwege susukuru chinsemo chia na kuru gateba nigo bwanje tegeta seni Ensoko TV na butambe buno gatebe Ensoko na ya mombi ya monu mwanchumuri bali mu atoiresko mwenda tegutubwatia tutahita kwa ndumu tumusini Diana tugoirana tunyara kwa batoko genda bosire kine namba ito yo studio nigere 0788666663 nambe yuno bokunyara kwa gutumira ujumbe ya goro na ande asenchira yo bikiranu materero murana gutumira clip chinyinge gose tucha twara chibegera kwa nyole bintu bya bire binge beke simu ya landscape nyara kwa bakoro si clip ya 30 seconds na bokunyara kwa teba sole na mono nonya bono buna togoteba uguganiria eskuru gete abana success unyara kwa batatebi gotakerete skuru getere gosenyale erasegete na mono mwana gete elitunyara kwa batoko beka sembeo libaga tugukwana na yatoko libaga gukwane uligera ligu gochia asenga aigana Ensoko TV tondo muri mukomusinene
Ege Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho mulire Nensoko TV Igeta sen Nensoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwansi kurimo yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwansi korwase ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Maosa kurwe county ya Nyamira elietara Nyariki Steven Embonde kurwase county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amang'ana y'amagiye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machini na nyora Netrobin ya Nsoko TV Oboroso Bumugusi. Onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV Oboroso Bumugusi. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ege Nensoko TV Oboroso Bumugusi.
majito maligiria na ndenga kiene ngukwarigania na utokwarigania sense moya maya tugende ukumanyari agende tukwenekiwa kura chingongo au ministry ya Kenya angimo no chinga kichugo cya kura se county ya Kisini county Nyamira na bego twatebetina ali okoreka na sense ya chao na bene mbayo na bego twakire simi hoitire namba ya studio 078 marakabere 6 magatano na tirineri namba ya moyo tonyara togosanga tonyara tokumanyania na bego twatuma omusaki tonyara kumanyanga na ali agende tukwenekiwa kurwasi nseme icho kore no manjito mulira togo chaka bene kurwasi county Nyamira ni ya mateyemo yasokire na gusaba obokonyi asiba gusaba bali babwate okubokonyi nabigo omoyo mu yabanyara bagwe sokia nako bakonya asomuga kabwe myaka 52 ujyo rwale turire bwa kansa agendete gucandika sinyumba yae kwetira utanyora kibesi cyo kwenda sinyagitari kuri no manchito muligere ngo basabire bari babwato wanchokuya wesokia eri banyare bagokonya omwancho yobo manchito muligere turotanya robot rwasinchira bene tunyare tuguska mutwe robot rwaganitwe noyo minto Steve Imbunde na sensemo ya Nyamomite wodine ya Nyamaye bunge ya West Mugranko nigo tukumirana na Nyamira Omenta ya miaka 52 oyu hoikabono asetaro yensoko tokomonyora nigara ireborere Omenta tabwati nguru chinde chonsi nigo habekiretwe pipe eyare wetie ndagera kero arwarete uburwere bwa kansa yemioyo asekorende pipe yatigerete gento gekogera oroka endagera kera irwe ngobono chigondo yo mwabo umugako yo Nyamira oiro murwira asinkiya matuka atari make usemya ketari meke na murigeretie kinyomba emunere igarose tirikanyora atararwara bono umongino yo dere ureko genda na akabarua okora aiga gokwenda akabarua gwaka nusiringi 200 rituko okora akabarua akwekera akorire bacha kuria omwana nabwato omwana uracha takagenda mochengo na Nairobi tana kororekana na nyene abantu bekinyura ambana komora muna barayiga na baracha kwiri mbana komora foga koyiga bete ga kurware emioyo atari konyara kulinda agira buya ekera gukikoria igago sesi gwapako sokia amatanga mauro korumurwa na nyembo na gase kubekirwe gintu muna murayiga iga murigererie amaene na burasunki ke baro kegenderete umongino yokore gasi enkong paka raki orosiri ngoro kwali simura mugaka akoro kunyamira Omenta aiga no bwo Omenta bana Nyamomite esa sayati no mwachire gaiga gakinje gonkorera na nkonywe ekero mugaka na endo ire na arosiro burwiro obuna bwa muriete ubwa kansa aigo moye gento keri nande kyanyagera akasasi goge kanyagera ona uchikorie ndagira yaitere kimiyoro na ringire igo na arosire na mamoro ango soki na ira ni bono na boncha ndegete igo gakia ba minto ndagira nkomwa na ona koroka no mbegeta masakaraje metureye merabu no mbegete bijanja benko no kokororire kyara ligo ichabuna lisomba ngokugete yani ligoja bonko mwanko mubekera monu odi na ndo ngira ne ligoja kyara teri ko gende ngoleri geti chete mubuna mwana bondo retese wando riresa gakia ba minto bakayaga jenga gakina kingokora korengana ne amate yabo eyue kweranga nigo bonirikire gento babwate eryo kumweranya gitari asekorende bare meirwe wetani achibesa chiribuye myeyemo nigo bakwerera obokungu banyariko bagwetera ase okumurwari Nyamira Omenta aro andi linde busibwe ono yo noyo minto na barwari tamaene twabeire tokonya gusira iga bono bito ina twasinyive na chiete go songo hospital akabati mite diaroro agate ngime chando igabwate kansa yemioyo akabekerwe pipe ale gotumeka na ara abete muno yogopo ake engaki yabekireti bono naende yachire keiranire ekero community batema na bakamoirani aroro gikabairwe litoret bono litoret byasinyire gakitibashikane iri ekire site ya 150 nigo bono kobomo basabire abarayi n'abasamari bo wancha osire familia yaiga iri kwerekenga oyo mwabongo irwari nyagitari iri kwenywa robo bwenya asobo ime igo twaje kobolinga onye okonyarikana mware konyara mutorariri asindi niyo abantu balia bachumbe batokonye bayesimi enamba yesimi ere 07
10 57 71 44 Alice Nyamira. Stephen Nyarike Mbonde Nyabomite county ya Nyamira. Muligereri mbuya mono Stephen Bunda soroboti oruru kuganyo bokonye na nene mono nyegenete nga abantu bali bomoyo muyabona batebiru Diana kwesoki bali banyara ko bagokonye mugakoyu ururi bwa kansa no bokongo sana nigo bukulie nibo na mono bokonyore buna chinga kicyabona kibese kibulita sense ya Kenya na bokonyora umuchando sana bwo konyora inchirura nyara ko bagokonyo inyegenete nga abarai kuruchinsemo na bokonyora uyure rogongo ronde ruonsi na bokonyara koba kugikirana ne amateyu ororenchiro ranya ko bagotena na barabu no nyembara bwise nambe yabo yesimi barule na bokonyara ko bagotuma chisiringi bere chiawo 10 onyore ngumugako yorurege seru irunya gitari na mono tugenete nganya sai na ro ranya ko bakonyora obugwenia mwanchu buli tokanda bosio to kwase county ya Kisii as wana basae abangi banyarite ko babwe sokia se chinsemo ye sub county ya Kisii Central eliokoligia amabaga yogosoa asigikosi kyabana jeshi muri kito weekly forenge nigaikiranita sense meyu na gukwana no mu lieutenant umanyekanita silita wainaina na namona kanyara ko baga kumwerera nga kikeli bakonyara ko bakoligereria aiga Diana bagatebanga nguru chiawo chigokonya basae mbasogete bakamnyokororo maete onye kuibule twe umwaka bwekiri bwibere na ibere icingaki na chingagerete ndabo babwata chingaki abaga akabali bayibule tumiyaka 1995 ogenda asamba minyoko bunda yura ase ko buna chimbongi to basa guchioro gora basaya basogete bali bisora bake bagachikuminyokororo bakararende ngamba nyora mbabaga na nane mono mulikito weekly forenge ngikirante se chinsemecho nagotoroseria orobotiru kubwati Wuna enchire yamo yokweneke buno bulendi bwensi ya Kenya nkogandara bali gochingigwa na kweneke buna chimbebe chensi ya Kenya nkolendo chira senchire ya bene kurwa saba bego bali bakuru chinsi chisiko buna Al-Shabaab bono nige kyombeke banajeshi bensi ya Kenya kyabalingolire abasaye bali beligetie elo bachikolikwa ko baba na jeshi asebitengo bya Kenya Army amona Kenya Air Force ako kwa na Nensoko TV asege speak ya Gusii Stadium abo asara emerobelio yoko balikia basaya abo koba abana jeshi ni Lieutenant Colonel John Wainaina atababuna omwako yogani gabasaya abanga besogetie elo bachikuelikia ko baba na jeshi ikiana nake kioro kibuna mbayi anjidensi ya Kenya. Na mimi ndio naongoza timu ambayo inafanya usajili katika Kisii Central. Hili zoezi la usajili lilianza tangia tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa sasa hivi tuko hapa Kisii Central ambapo tumefika wakati mzuri. Zoezi zimeanza tangu saa 2 na tunaendelea, na kama mnavyoona kuna shughuli mbalimbali zinavyoendelea. Kama unavyoona watu wako kwa kiwanja tukiendelea na shughuli mbalimbali. Zoezi nzima especially mahali nimetembelea na wengine wenzangu ambao wamekuwa mahali tofauti, vijana wametupokelea na wametokelezea kwa wengi. Ina maana kwamba vijana wanajitolea kuja kujiunga na kikosi cha jeshi kuimarisha usalama wa nchi yetu. Niko boigate babuna omwaka oyoga kolengana no gochika gwense gochia asekerero gose digital nabo kweneke buna obukurumingo kyana bole ananekigima asemero bole ko balikia banajeshi nige kyombeki ya KDF kyanege tibuna gyatumekire chinchera cyekerero cyo balikia banajeshi nige Kenya obone bamarube kurwa asegetenge kyo kujaribu kuzuia ufisadi na watapeli. Tumeweza kutumia teknolojia ambapo kwa hivi sasa hakuna mtu anapewa nakara yoyote kuambiwa kwamba ameajiriwa. Anapata ujumbe kwa rununu yake, anapata ujumbe kwa email yake kwamba amesajiliwa na anahakikisha. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaeneza kwamba kuna mabarua zinapeanwa, barua iko kwa mwenyewe kwa rununu yake na pia kwa email account yake. Ukwanera okolikwa kwa basubati asegetenge kyo abo asabatubati batali kwa sensemo yabunganya libale chache nigo Lieutenant Wainaina ayerera buna nigo okuganya kwa KDF gotaganetya basubati kurwa nsemo nyalibale chache asenge nchemerobero ya KDF olende chinsemo chinda basubati nigo baligetu bakaigo. Defense Forces huwa ni kikosi ambacho kinakuwa na jinsia zote mbili, wanawake na wanaume. Yote yanaletana na matakwa ambayo KDF iko nayo. Kwa siku ya leo hapa Kisii Stadium hatujakuwa na jinsia ya kike, wameripota asubuhi, lakini kwa nafasi ambazo zilikuwa zimetengwa Kisii
Central hakuwa na nafasi ya mwanamke ni kwa sababu ya matakwa yale ambapo yapo katika Kenya Defence Forces. Kwani ndeme chando mekemeke yaro kaneta chinsemo ao abo asaba kalete merobelio ko balika nigo abeka bene buna basaya banga obeso gecyo liko ko bana jeshi nigo bagotumeka malio yo gotindia na bego gochoro chitatu ekyana nake kyabatu guteretare na bande nigo babwate emechando ya malieta bono obaseme bwarwe gocha sabasaye wetanga kurwa asobo tumeki bwa malio yo gotindia na bego gochoro chitatu na liama bagabuna yo koliko kerago cha ataliko baetera. Na changamoto zaidi ambazo tumekubana nacho karibu katika kila center, utumiaji wa mihadarati kwa vijana wetu umeenda juu sana. Jambo la pili ambalo limeharibia wa vijana wengi ni maneno ya kuwa na tattoo. Ningependa kufahamisha vijana wetu waweze kujiepusha na yale matendo, diposa wakati mwingine wanaweza faulu. Burugaiga asegeti ya Gusti Stadium ngolipotelea Soko TV getirane YouTube Marenge. Mwanjito murigiria tugotigana na roboti urwo niga barundi chipigipigi kurwase county ya Kisii baboliwe kwenekia bona kubwatirana bari bana abanyanyimbo iri kwenekia bona ngo cyabari kubeka oburindi obyase chinsemo au me county ya Kisii angmono egetsigita seni gya sengera manga asaba kubwatirana abanyanyimbo iri kwenekia bona no nababegwa bari baswane nabana bodaboda ko bari bakubekwa byara. Mwanjito murigiria tukutunyara roboti urwa century bene tunyare togosuka mutwe. Don't drink and ride. Wear the right gear. Kuwa na helmet, kuwa na reflector. Don't operate in unknown territory, especially at night. Avoid overspeeding. Speed kills. Oyo no mosi yesibwe station y'abanyanyimbo ya Sengeramanga kagukwana muto yo musangerekano bwa barundi chipigipigi meye chiro ya manga aso musangerekano oyo niga baboliri abana poda babe muto mono asoko bamanya abanyanyimbo abagambi nabo abakonyi babo ekero obusalia bwararekanire. Ukisikia mali iko shida si utasaidia dia sisi either upigie chief agents of security ama village elder ama nani. So among you here haiwezi kosa mtu mmoja kuwa karibu na mahali iko na always be ready to share and to direct us there. Naende niga basabire bara unenge boronge bintu bire bakwa babaye mu kichinsa cya butuko na lietarorekane buna ebakobwatisio bosalia. Hii vitu unaambe uchukue na ni kwa msitu kwa mtoni huko na ni usi. When things are concealed, they are hidden at ungodly hours when even the dogs are asleep. You are being called to ferry them. You have reasons to believe these things to be stolen goods. Sasa wewe ukiferi, you are accomplice. You are a principal offender. Mwenye amesaidia hiyo vitu kwe. Nasengwana yaye, obabuliri baraye gokerosia kogesika na boyo kugia kama guta ekebego kyabo elio kebwenere. Nyinyi mnasema eti boda wamedharauliwa. No, wewe ndio umejidhara. Why one unaendesha na patapata. Mimi sahi kama ningekuja na pajama mungekubali huyu ni OCS. Uvaa proper, hata uvae suit na uweke hiyo. Jameni, hiyo ni ofisi. Unadharau ofisi yenu. Sasa wakati mnadharaulewa sababu wewe ndio umefuruta chini, una claim boda wana dharaulewa. Idara gani imeandika watu wengi kuliko boda? Boda wakisema ile manyumba wako nazo. So, hiyo idara utasema inadharaulika. So, chukua hiyo kitu serious kama nika. Am I speaking some sense? Yes. Sasa usidharau uende na slippers. Buno bachanu boro bwa kabirgo cyase nyasaye. Nero basegetire baba bachanu. Kwa clean, boda wengine mahali natoka huko iko jua. Jacket moja imetumika karibu 1 whole month. Mwenye umebeba naangalia nyuma hata inaleta ajali. Ya sababu iko vundo. Hapa si iko wakati mlikuwa mnawaosha. Asugwe meno, sababu hii ni ofisi. Hasero mbeli akwa chibalingite kwera ni cheigoro cyase customer obata abilitelibu yakoga chinkoro cyabagani babo nigo kirabaletere mechando busyo abwasaba boliri baru chintigali. Chenja murudishi. Iko ile machozi ikitoka inatoka ya damu. Atalia one day. Mwingine atalia ambaye wewe itakushika na hiyo laana. Mmenipata? Sasa utaendelea, one day it will catch up with you. Mmenipata? Hiyo ndio laana yenu. Sekta yo Burundi chipigipigi nigo yabwati sirense ya Kenya asogo kinia nabo yo gusegeta uchumi yense. Ngwetera ya serikali ikuriye kubwatirana na barobwo asemeroberie menge nalyo batatiwe magega. Vincent Monda,
Ensoko TV. Jitomuligeria oyuno musakito Vincent kurwase county ya Nyamira chingake omusiesi kurwase chinsemo chia Sengeramanga abolire abana boda boda kwenekya bunango chabaramo na kubwatirana abanyinyimbo kurwase chinsemo chia Sengeramanga kwenekya bunango chabari gukora omuchando bubulindi mube nabayigo abantu bali baweswane n'abanyanyimbo n'abana boda boda gusaba ndi chipigipigi elio kolenta obusalia se county yo ya Nyamira. Diana ase enchira yubikiranu norobotiro ya sana na iguru mosiesio yuna kwegeria abana boda boda batole chingwana namono akobatebye kiliba gukora na munatebirenga asense ya Kenya bonige sector kulikaba sabange neyo Burundi bichipigipigi na namono bunaboni goligeretie serikali yatebangete kuligereria ngaki abana boda boda bakunyara kwa bakora imirimo yabo banyare kwa bakolikiwa chitwale identity marks egera no nyeno ekero busalibu gabeire tejare kana bo korekana batuka mange twarore no nabantu bakora suchimbunda masasi ase mechie menene bakoibiru chisimi okonyoranga ne chipigipigi chigotumeka nkagerete nga ese campaign yo agendrete ase chinseme chiamanga negento kya bwato bulitoba na mono ya mono Vincent Munda asoro botiru ya anana mono asitwanyare kwa batuko manyanga nkikeli korekana ese mambia bono togendete na kuesomya kilikegende korekana chinsemo ao mochumuligeli tokogenda busio tugoso ase county ya Kakamega asebono mono gelibwe bunge nene umoske Moses Masika Wetangula araite abarayi bali bakubwate serikali bwikase kanisa ya St Teresa's Izanjaro zinizanjiro ikalikurukwa asibanyari takoba bakuru anana mono bago gusasima na go wakira kiliyotebekana campaign na go segoteba anana mono kurwa okoboko gwichia selichi kumuraibwe nsanyara ko bagakulikia elio likingeti kuligereria ngakimetanda igonyara ko bigotumeka asikeli atebire ngalichi keli nigo chikobali koleta chimbwa chingi yago chia asaba tumeki bonsi be mitandao muske Moses Mazika Wetangula nabara yabuni go bale asichinseme chichia malava anana mono kuna gokorera campaign murwaneli gukulige kirugo kyobo jumbe asenseme yo kwetera ekiaba kya UDA. Magega yo muraibu ense Dr. William Ruto kobeka ese yo gweteri chikorio korendo botumeki bwe mitandao use cybercrime law nigobono igatia baraibe sokirie na kumoko boko ukwana omonogeri bwe bunge enene Moses Wetangula uyorenge imeye county ya Kakamega nigobono agikeirie bali bakwamerera lichikerio no nyanabo nigo aeneke buna ekerenga kyo gweteri chikerio no korongeya obotumeki bwe mitandao anene mono kuegeria abana chimbwa chingia. Tunaona haya kuona wakati tunajaribu kuprotect family, wengine wanasema maneno haieleweki. Nasifu kanisa yetu ya Katoliki huko Embu imesema ya kwamba wanaunga mkono kikamilifu sheria iliyopitishwa ya cybercrime. Itakuwa aibu kubwa kuona ya kwamba katika mitandao ya kijamii watoto wanaonyesha watu wakiwa uchi, watu wakifanya mambo machafu, watu wakivuta bangi, watu wakifanya mambo mabaya. Omorai bwabange asebunge nene Kimani Ichung'wa nigo akwanira lichikerio ribotumiki bwe mitandao asateba nigo lirengete kolenda chikanisa korwa se chidini chyo gosiria oburuso bwe chikanisa. Ya miswada 8 ambazo rais alitia sahihi wiki iliyopita. Mswada mmoja ambao ni wa matumizi mabaya ya kompyuta na mitandao ya kijamii. Na kati ya malengo ya hiyo sheria ni kukinga kanisa dhidi ya dini potovu ama cultic behavior and religious extremism. Lengo la pili na muhimu sana, padri, lilikuwa ni lengo la kulinda familia zetu kutokana na mambo potovu ya ngono na maonyesho ya ngono kwa mitandao, pornography. Asensemo ya Faruk Kibet nigo aboria bamenye benseme yo gocha amo na gusira Moses Wetangula asekerenga yo korento borai western magega yo morai bwense Ruto gukora entunda ya kabere. Ombi yangu ni kwamba Mungu akipenda mnaposhika mkono William Ruto aende tamu ya pili kama jirani. Tunaomba na nyinyi mtafute majirani akiwemo Ichung'wa ili uongozi uje magharibi
na uongozi haiwezi kuja magharibi, uongozi itatokea hapa Malava, ikuja hapa Western, ndio Wetangula na viongozi wa hapa wakalie kiti ya enzi na kalamu ya kuandikia watu wengine, akiwemo Ichung'wa, mimi nikiwemo. Nyinyi mnataka uongozi ije magharibi ama isije? Omugavana wi county ya Kakamega Fernandes Baraza nigo bono abaganirie ama yaboroki kwa ba grade 6 amona bali ba grade 9 abo bagochiko ikaransa matemwa manene ayale bosio boigo nigaene kebuna abarai bonsi nigo baramona barabwo na koba moyo asichinga kiechi cha matemwa. Najua watoto wetu wanaanza mtihani hapo kesho, watoto wa Kapsea ambao ni grade 6 na pia grade 9. Tunawatakia kila laheri kwa mtihani wenyu, na sisi kama viongozi tunawatia moyo. Tunajua ya kwamba Kakamega is always leading in national examinations. So mimi kama baba yenyu nawatakia kila laheri. Deborah Kirubo, Ensoko TV. Wancho muligeli tugatigana na rupati uru mulikito Deborah nigo togosoa iskuyense ya Kenya na namono tosoe asense ya Amerika bono murai bwense ya Amerika Donald Trump niganyare ko baga kwirukana go so asense ya Thailand asenchira ya bene achire koranga chinse cha Thailand Malaysia cyanyare ko bachigo twaro mulembe na sibono iganyare ko baga korenta okuigwana ase chinse cyona nene kintu kilia kolire no kubikese iyo mulembe mu nyorwenga murai Donald Trump asama tukaeta bwango iganyare ko baga kurwa asense ya Misiri asanyare ko baga kogendoro na kubika omulembe ase chinse chirichire ase miliki wose chinsemo chia bwarabu chumuligeli tigango turara sabali yumurai bwense ya Amerika asagendete kuna koranga chinse chichanyare ko bachigo cha sobwamo chisegi chianyare ko bachiko era no mulembo nyare ko ba kogochicha. This is so exciting because we did something that a lot of people said couldn't be done, and we saved maybe millions of lives on this one peace deal itself. And I'll tell you what makes me so happy is the two countries we're dealing with, and the third that helped so much. I appreciate so much. Maybe it couldn't have been done without you, but they really like each other. I'm not used to that when I do these deals. Usually there's a lot of hatred. They liked each other, so it made it a little bit easier. But millions of people are alive today because of this peace treaty. Today we honor the memory by bringing the blessing of peace to the nation she dearly loved. She loved this nation like few people love their nations. This is a momentous day for all of the people of Southeast Asia as we sign a historic agreement to end the military conflict between Cambodia and Thailand. And we're so honored to be involved in that. It was so important to me. Two great countries, but they were going at it. I want to congratulate the two courageous leaders, and that's what they are. They were courageous, who are taking this monumental step. Prime Minister Hun Manet and Prime Minister Newton. I also want to thank Prime Minister Anwar of Malaysia. I called him right at the beginning, and I said, you know, you have two countries that are fighting right next to you. We need a third place. We need a sort of a neutral place, right? And he was there, and I said to him, you know, if we get this solved, I'm coming to your country. And I told the truth, didn't I? A lot of times they say that, and that's the last you ever see. But I felt I had an obligation to come because you were so great, and the two men alongside of you are so great. Historic figures now, really historic figures. So. A commitment to support this peace deal. When I first received your call and urging me to do more in supporting our initiative, and you personally did call both prime ministers to urge for a speedy peace settlement, I would say a great thank you. And we, of course, admire your tenacity, your courage, because the world needs leaders who promote peace strongly. And to achieve that, you have to break some rules, as you did today. When President arrived, he asked me to join him in the car. I said, that's against the security and protocol rules. And he was delighted to break the rules, and I... That's right.
wanchumuligeli tugusuka busina gosoa asensemo ichigosoli timu ya Shabana litukuligoro nane nigo ya Rochester Senya Kemini keranya tukabage gwa kwigulia yamo ni timu ya Mathare asiki minano gia Kenya Premier League. Timu ya Shabana erense yoborai bwe mokocha Peter Okidi uyo manyekanete nga umwalimu Peter Okidi ni ganyara kabaga kuliira na wanchira nanga matokeo abera mabe aseye Shabana yabirige gwitwa chigosoli bire chikubwatanira lakini onyara kabaga tebanga kere timu yera chikobage kogosoli ni timu ya FC Leopards nigera chikobage gokolibia aseke minano kia Kenya Premier League mwancho muligereri tigango tonyoro robotiuru na timu ya Shabana yara chikobage gokoliri tukoligoro seagetu igolia yamo asiligenda diesagiro. Timu ya Shabana nigo yagenria kurika amachiwa mabe yemaiga yogo ikorwa ni timu ya Mathare United egore ya masirigana diesagiro megeti Kyagusi Stadium. Ukwana maiga yengo yeyo niko mwegerebwe timu ya Mathare United anyakabaga kokera obobuyo bwigana gotebani garage kubeko mokia kwenekia timu ya NH kunyakabaga ko bwabo tambe. I'm happy because getting 3 points away from home, and I think it's a good feeling because last season we corrected 4 points from Shabana. This season we've already corrected 3 points. And I think also it gives us time to start planning because our next game we are facing Gor Mahia, so it gives us a little bit space for us to breathe. But of course, in the first half we dominated because it was a game of 2 halves. The first half we dominated the game. We got our solitary goal, which I think we were working yesterday with the strikers. I'm happy for them. Then the second half, of course, you expected Shabana will come direct. And that is exactly what they've done. You could see even the centre back have moved to the striking, to attack. And I think with the direct ball, I think we are in a position to handle the threat. And I think kudos to the character of the team because it needed character. Asensemo yae umwegerebwe timu ya Shabana Peter Okidi nigo aereida okugechwo kwae asichigosori chiga anyakabaga ko bugwa asibono anyakabaga ko teba nigabe gitomokia gochikwene kinga egosori egatie timu ya FC Leopards ne timu ya Shabana ikigadi chikuria Jumatano na chikonya akabaga konyo robobwi. First of all, we thank God. I think we'll always keep on thanking God. It's a second game loss at home. It's very painful. Very painful, I think, to us because target zetu kidogo the season tulisema hataki kupoteza points hapa. As much as the league is still bado ni changa, but ni game ambayo tuko tunatarajia kupoteza. Considering the way to concede na the way to create chances, I think naweza sema kidogo pia sometimes football is not fair. We will win that game. That's the only results we have. Yeah, we will definitely win that game. Yeah. Asibuigo anyakabaga gokwandra abagosori ababwati chingoma namba chikoba tayari eri wacha kosori ya kuchakiri chikiri ya Jumatano. Yeah, I think that is a report from the medical department, but the likes of Michira, Dizo, some like Michira 3 games should be back. Dizo, I think our next game after FC Leopards should be back. Imbali anytime soon, maybe even the game of FC Leopard will be back. So for us, we just need to focus in the next game. We have dropped points. We need to go back and recollect ourselves very fast. Na machibu atarikogokia egere timu ya Mathare United yanyakabage kujikura timu ya Shabana asegeti Kyagusi. Bono kurengana n'umugerwe timu ya Shabana Peter Okidi yanyakabaga kwera nigaraj kubeka omokia egeraj kubweke minano ke ike igadi chikuria Jumatano ekero araj kuyerigania timu ya AFC Leopards. Kotpotiria Enso Kochigosori kurasegeti Kyagusi Chepethuel Machin. Biamano sana musakito Betwell Machine kurwase county ya Kisii chinga kya kwanera igoro ya Shabana litskuri igoro mwanchito mulgiria boigo tutigata sense merie chosoli nigo amashabiki Arsenal abetka wikirana sense mochi county ya Siaya chinse mochi Bondo ime ya Oboda Farm nyumba ya yomuskerela Monodinga oyubona olinyegusira sibabe teba kumunyora nabego komwa esko buna mashabiki Arsenal litskuri igoro nabego mbabe teba kuro chinkwana chiabo nabego muswati Idodinga oyuro murugyo era Monodinga nenda betega kubakira ngambi yamono asokunyara kawe kirana kuri no manjito muligira tugaturatigera chinkwana cha Idodinga tonya tugoska mutwe.
Arsenal takes too much of his time for me. Slow down with this. To spend time with you. But Arsenal is playing. You must go out and watch with the people, Arsenal supporters outside there. I asked him why don't you have a TV here? Why don't you watch the TV at your house? Manjito Mulgeriana radio betka okorekana igoro chinsemo chiria chia oboda family ya bondo hasaba shabikie asanari anyartra wikirana se enyomba yaye naboigo egrefi yaye gose embera yo muskerela Odinga bakababa ko moesko ya yo moero nabego manjito Mulgeria litsko igoro tiyo minta innocent ateringa niki yabeta sensemo ya sanari bateli tukonde na batebiga iga mokole celebration ya Victor Gyökeres mugakana na kanete akiri ayengu akorete mwine nuna arenga noro ja mashabiki Arsenal ikiranira ro muskera ila Odinga ningakabwatire club ya Arsenal sana apart from Kobe Battle ni club ya Gor Mahia no nyene club gitu ya Shabane kigitarakoribia muskera ila Odinga ngubwati arenge umupira na otuko tali kubwati guka Raila Odinga miaka ya yakira arengo musae no enekera ringi sensemo ya bunge gwaka ringu mupira abwate myaka 50 nomo lakini agendete gwaka umupira 60 years nomo kongu ringi chichenga chiayo chirigirira bakora dichi umuntu bwate sharpness na nana mona kwambuliri tukuri igoro maega ya mashabiki ayo ya club ya Arsenal wikase chiseme chia kango jaramogi asomusikira ila Odinga tindekire club ya Arsenal ni Kenya litakabage kurwa maskani yabo ko chia asomusikira ila Odinga asogite club kia Crystal Palace ikikira sense ya Bongereza asegolia ya moya litakabage konyonsi guno mugosolio kagosolerie club kia Crystal Palace aselieta eze Wanchumuligerelie na alia alengese mambia bono twakumanyiri muna agendete okorekana kurwa sechinsemo ao koigura baliki baito nigo balichinsemo anu na nana mo wanchumuligerelie kento gele twagatebiringa esemambia bono nigo kwenda kubwatia Soko TV ya mtandao Facebook onyalika bago follow okwenda sensemelia YouTube onyalika banaro subscribe na ndamono onyalika bago tigire comment yao namba yetu ya studio no yebwate nigere 0788666663 elitonyalika batoko genda bosio lakini gento gere Diana atarakole semambia bono ntoko genda lituko ataratoyenga ne mwamu manyenga litukeli yale ronga iriberete nchendo chenga Diana bono ngocha kokosana tuli naye ya ntoko sana ngosa bukwa bera lero lyoka tinda kitoko sana ya gurabura jora bate kebati jira da muligerelia naranga atagete bugebe ingani na bura jora nere yalingite ya tinkweba korindo mwanjito Mulgeria ntaragote bingana yetu yeke mambikia lero siri tukulia lero abakote bingana botunyara somtanda Facebook bunen Soko TV nyariko botumoru akarwa bujumbe yago tawote bingama matemo acha kirebena litukulia lero tinara mukoganire chiskuru chirange na seino amaya nabega sabana baba bagosoma nabega siya matiyage gosoma gose skuru neonsi okogania amaya litukulia lero nabega sina maitio studio 078 marakabere 6 marakatano na trieneri namba yo moere nabukona yako usanga ujumbe yago elitunyare to kumanyene nabago semania kolendi litukulia lero mwanchito Mulgeria ligotebanga emboli terikwegena konyoro bwene kurwase kigambero Kenya ngago emboli terikwegena konyoro bwene kurwase kigambero Kenya ngago enero lyo lingana lito ya lero usiringana li muamu inegeta seni yetu Soko TV nabago morobire Soko bwakira Wanchumuligerelie chenyuwete nga emboli tekalikwegena konyoro bwene kurwase kigambero Kenya ngau nereliye emboli ndoiro chinerelie tibati gosera abase kobekorore nyare kobekumubere na inche nateba ngati ndi chikugura bunduki gento ndagore ni chisimba chikubwata chirakira abantu bali bakongozera chikoge chigura ije chindi sema bia baro mwachumuligira batatebinga noroje ngembulire base ko joro boyade kuruwa sekigambiro Kenya ngabo moske Jontes kebati ayega kyuigedete kigambiro kie nyangau ngakikirabe rija ngawe nereliye simapia baro nabukunyara kubakurukira gelkyo tigalitete kemo ebe se moya bano mambi mwachumuli toka ndo mutimoko tukwira na tete ko swa asensemo y'ikigazeti
Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi Tomo chago tengere merobere ito yogosemya na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari butari no mubwekano obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge ko ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana ya ikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde olenge ko ende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatare icyo butindo nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyuma bikomenya asege kegetambe na gokobo korali bya asemerimo yao company ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia bwebyuma ao byubuye bwekerengo kyayigoro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cyamache icyo gusyarire bimeri amache chigenerator chisola panel amone machine cyo gukenura amache nkwaga bari swimming pool na gugisibya nkoni baramalyogo yo gukenura amache asumu cyo busongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigirnitie negedesenya kenege Kigali asamange bakirisimi ase namba 0708623645 Gose 0711079840 Gose 0711079324 Nugalite printer, a photocopying machine, gosetone tago chande asobokoreri buao. Ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions. Bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo choboncholia. Rigurito neliokokera nigoto kobera ekero kuagulire. Nigotugutuka samagacho Atembo House lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakirisimi ase namba 0700259909. Ayeta
Superstores iyi ni duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagakibuna amabati yekigeji obutambe nekirangi ao ayukwerorera no gwecorera se showroom yaitu chichuma emisumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyobolemi buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetawisirwa ngondi from maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurirense ikaseduka ya Uru Superstores asomo cyobosongo ibara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimie namba 0111161500 kusetome email info@orusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X Facebook na Instagram Uru Superstores karibu nyumbani asomwa Kenya Uru Superstores yonyole vintevi enibo nero ekogendia obonda bwense nakige kogera inche buna Frida Kerubo na imokire egetambukiro na kongaria ase chichiro kwaene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina naki amagori ebinto ale naboigo merobelikiria serikali yabekire kwaene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO naboigo chinsa isato cha magoba asitorabe to wesemia amange Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Wanchumuligereri Nensoko TV nabono nigotogoswa sensemo y'ikigazeti sebambia bono ndochega iga semesa itutu abekire ikigazeti cha The Daily Nation, The Standard naboigo ANOR kwani umuligereri tuchakase semo y'ikigazeti umuligereria naboigo ngo kwani mambia bono nakuganiria lituko ligiya ase nande ngo kwaligania onyare ko bakogosangana intwe mbako malio buya kegimo mwancho muligereri tuchaka bosubi tuchaka ne gazeti ya The Standard ndocho mugano mutangani iga bagoteba nigo bocherere chinsemo cha Russia sipakale bateba chisegi chisese chisegi sipakale bateba nga sesegi agendete igatiyense ya Russia na Ukraine nigo bona agendete koleta umuchando gocha asaba Kenya banyar ko bako biwatira nigwa sesegi yu sipakale bateba amami yabasaye banyar ko bagoika asense ya Russia eliyo bachete koligeli guchi emeremo lakini rende bakanyara kwa bako bekwa asobosyo bwesegi yu agendete sipakale nigo bono goikira boniga abasaye bagendete goitwa na asikili bagatebese gazeti ya The Standard bagateba abasaye abangi banyara kwa bagoitwa na bande bagendete konyara kwa bakogendera konyora obubwene kuru ase chinko machintindi banyara kwa bakonyora spaswetiwe ase egekosi ekikiense ya Russia na abange niko bali ase chinyagitali chi abanajeshi ya senseyu sokale gateba abasayibu ni banyara bakoirwa asenseyu na kuba konyara kwa bagateba ngoro bachikoyegwa chibese chinyinge kubwatekana nega swali chikoba bakora lakini bakanyara kwa bakonyoranga niko bangainiru na gosoigwa asige kosi kimugano yuno gole sepeji ya kabere ne ya gatatu lakini iga igase asebe chientanga nini ndo chega iga umusayibwe myaka 24 onyale ko bagakubwatanirwa na bali baroro oyo mugurunga Orima Jubi Kotieno na nde no arabwate myaka 25 kurukunga Ismail Tariq Ahmed na boigo Kariuki Samuel Maino bwate 30 no yomo na Kuloba David Shikanda bwate myaka 22 na Wangari Ruben Ndungu bwate myaka 20 na kianda ole ase egekosi kya tebekana kya batri nigo na nigo ba tabaga iga mwanchu muligelinga nigo bonsi pip
bairetwe na kubekwa bosio bwesegeyo maega ya matukatano wanyartuka bakonyora maegerio na bono igake ntata bangati bali kwaigwa ndagera machitayo na bono igati bali konyara kwa baba kwaigwa burwalia na ekra banyara kwa baba gotigwa bali ne chingoma nigo bagotigwa boka ase chinsemechi bagwetalira mwachi murigirira bukonyara kwa baba koranga oyomo onyartuka baba gokwana ase nganeyo igatebete uyira ne kurwa sense yo ya Russia igatebete ga doboko ngbororo chwe maite no mugano karuko nyuligereria tugwenerete tuligererie chinsemo ibere abana abasaya bako ngainwa ngama ya na kale Russia kero gosoma mugano uyu mbali gatebugu nga military bago chukurwana kero bakurwa ni chi agency chi kuruti gose kubalike merumo nigo bagotebugu nga nyomo kwenda Russia gose egasi nere Russia yoko ni chisto yoko ni supermarket yoko ni chiduka yo gokora buna gasi ende yonsi abakenya bakwenda baligia Dubai bamanya goikagaria the first thing umuntu gokoikuru airport okore passport okosaba esim omanya kwa egu form ogo sign elikire kerashi I to understand it ninki ogo sign kurwabwa basaba manya kwenyora ebale forest gati ase bagotebu gumanyete bono inune chisoja ali no monta agucha gustokerobe inki kyandu seti nini Kenya karo wacha kile kwa trend imagine jeshi ya Russia ko qualify go join jeshi ya Russia obwanere to train emetienyi 12 ni lichiko go qualify jeshi ya Kenya obwanere to train more than 9 months ni lichiko abanda aba bamanya ko trained for 5 days bave front train okay na ndoroje karo koligereri abana basayege abakesana karo naligereri ngaseti imambi enarora ngo monto manene gabu abwate miaka 31 wena romo nenepi abando roche 23 24 25 these are young men bakungainwa kero kende ndomate gasi nibolete Kenya kero monto nabwate nini ambition lakini nkobere biya umuntu gwatebu ngayaya egasi ero nei naende kero kende Russia yaboletu ebatebete barabwe bako recruit ex military no mwanajeshi uli litagire gose omwanajeshi uli resigned warabune constitution yabo nkaite nkobara were asafu ase jeshi for 9 years ama ko resign bona afadhali oyiro muntu oyo ex military omaete ninki jeshi bona kurusio muntu Kisumu matega gose gusi kwanda kwa muveka naende front line no amangana kale no bakukwa mbali kwa kumacha yikwa kwana gabo mbali kwa no medication teyo tubugati simi okay wanchubuligeli nabo gwesomera mugano USA gazeti ya The Standard anene mona buneka rekorokia abakenya abo banyare ko babakonyora imechande menena basaba ke bakale koirwa sense ya Russia anamono somusa yomo litaliya kene bali tumegete egera banyare ko bakuru mugano yo USA gazeti ya The Standard banyare ko bakonyora kilito goteba exclusive interview kurwa somungwano yuba banyare ko bakumubakilieta ogorunga Javano Kechi eline litaliya babisete bagateba nigagendete konyora uburwalia asinja gitali ya Kenyatta akona kogenda kirengaki elianyara ko bagakurwalia bakonyora uburwalia na namona gateba niganyara ko bagago kuboligwa kurwa SNCU na obisi yo balozi yense ya Kenya erese chinsecho cha Russia asagoteba aselitanga nikegima nalianyara ko bagakonyora umuntu mukwanete umuntu bwege Swahili anamona akanyara ko bagakonyora bokonyi na kwira nigugocha sense ya Kenya na namono egente korekana nga chinse mo ibiri chonsi nikachikali ko gutumeka basaye bono batigire gutumeka abantu babo sibakali gotebekana nga mono inse ya Russia nere ebogolitia basaba bange amnene mono kurwa sense ya Kenya kuko na kuligie meremo mbiya kwa bekira magana innocent the Russian government batata itigotumeka abantu babo legal statistics abantu abo jeshi ya Russia ibara around 1.4 million active soldiers compared na Kenyami personnel around 65 abantu karoko rusi
mate karo kurusi chi driver ni chi serviceman chiri abasawero gotigaria baragende segi Kenya ise gotokange yaende segi nense yende tiarera fully 25,000 aku ekarongo tumia statistics chia Kenya in Russia abantu bari active baraso segirero 1.4 million ekaro comment tentaya servicemen kero abantu abugocha ntubwate abantu ngito kwa aba medics bakurwalia nini ekwerende jeshi ya Russia gocha around 3.5 million lakini kwa makonyoranga barabu bataite kwenda frontline bataite baligyo mu Africa atangane frontline enjere left trade bari kuya ba sai kurwa baenda bababeka frontline babarwanira world war and ere torochera kino bono this is modern Mwacho muligiririe nabo gwesomera mugano uyu buna twagoteba igore page ya kabiri ya gatatu ese gazeti ya The Standard anamona batebanga basaye 20 noyo monigo batuka senyombe ya bochinse chia Kitengela au baganyete banyara ko bakwirwa sense ya Russia sikili batebeti gunigo bachikoba bakwa ewo mushahara watebekana ko bachiribu chimibere 50 250,000 eyu nero umushahara bakale ko babako ngaino batebe bachikoba bakonyora sense eyu anamona banyara ko bako ngaino nganigo bachikoba bakwa ewo scholarship yoko genda sichi skuru gento Kenya ko bagego kwirera bona abakenya basokiriro twari gukwanira segiye twatebaga kigendete gusalia uchumi yense lakini boni gatwachakira gukwanira ngakigendete gusalia abasaye bense ya Kenya obakare CNCMU Diana nindo chega igana ndese gazeti batenga amatemwa ya akijisea abana ba grade ya kianda ba chikoba bagakora nayo chikoba gakororanga yabana bakogenda na ikina kikirasi gitangani kyabara aborokiwa bachikoba bagakora amatemwa yu na namono bale insi yomulia ose system yenye ya CBE nigo umugano yura CPG ya kane na namono aswakale goteba nigo bachikoba bagotebigwa kirigotebekana ga certificate nchikije korwirwa uchiase bali babikaransa samatemwa yu igento bakayudichi results slip asiboni gabateba negati ya maunchuliria yale nyako bagakorwa ase sector yechisemi na namono asibagoteba abana bono emilionia ya menu guteyemo nigo bono baikaransete amatemwa yu na nigo bachikoyegwa results slip results slip gosaba chibu abachikwana no asechi slip certificate nchiyo ngoira na ndenya rakabango bateye umugano ira kinitiga Diana aratetebi narali ase gazeti ya The Daily Nation Manchito marigere na njitenga nkwariga ase gazeti ya The Daily Nation jakino mugano uri goropigo gukwanera igoro muskerela Odinga mega yogosira kwae mumro mwabo Odinga akabaga kubekwa buno muri internet nabwe kyama kyobo mu bwa ODM na ntuchiko kwanera magana ya CPG ya gatano na kabiri asibono arangiri ekumirana banyari bagukwanera igoro gemechando nabigo obututukano bolbogendete kwenikiwa asekia mekikyobo mu bwa ODM nabigo ngokwanera igoro ya UN United Nations ekere kobolia serikali yensi ya Kenya na babara inki bataraba bagwikirania magani y'abananchi angemonekera abantu babete bagusiria magimabo abandi bakugwatwa asenchire bututukano tunatowe somero mugano ya CPG ya kane ne page ya gatana ze gazeti ya The Daily Nation abego manchito muri kwanira igoro ya amatemwa ya Kipsea nabego Kipsea aguchakali tskolia rero tskolia bene matemwa ya guchakiwa imensi ya Kenya muske Julius Ogamba yuro mwaziri wechisemi okwanira lenganeyo na ndetunya togosanga ase page ya kabere nabego omwasikona gwiparo betiko kolekana chinsemo chia Kiambu ase amate yare korwa se omoyiga bokorwa chiombe kurende bakanyara bakonyora omubasukano gwipara kuri no manjito muri atanda kwira somuga omukano owepeji ya kane page ya gatano asense ya Kenya kuborirwa ninki wikira boni gage kogeretara bage kwikirania amagani y'abananchi ange bari babete bakubwatwa asenchira yobo tutukano bande bakaba bagusiria magimabo aikero gyukoro bikara imense ya Kenya ekiombe kia United Nations nigobono gia sokiri na kubolense ya Kenya kwene kiabona guchiri wikirania amagani y'abananchi ange mandi babete bagusiria magimabo nabayigo bali babete bakubwatwa senche yobo tutukano ase kuborirwanga ninki gekogera wikira boniga ense ya Kenya eterabage gwikirania amagani yabo nonyemega yo muraibensi ya Kenya besokia na gukwanira igoro yo gukora compensation gusogwakanwa kuri baribanyarte bakoskana na manganali yo korobekara imensi ya Kenya nabigo manchito muri gukwanira igoro nyana national strike korobekana kwa bete ko kolekana igoro imiyumse ya Kenya chitariki 25
Motienyo Ojonyo Mwakoeta asichensemo cha Kisumu, Eldoret, Mombasa, Nairobi, Garissa na ichi county chini mensi ya Kenya asibago kubako mochia serikali ili kutaikirania amagano ya wananchi bagotebanga nonye okorobekana kwa bete ko kwene kiwe mensi ya Kenya nigo abaraiba bete bakogenda sensemo yebunge bakaba bakobeka SAE ebireri ya finance bill ose omuswada o finance bill aseba ko mochia serikali kotategerera abananchi nabengo kwana baligoro y'abantu babete bagusiya magimabo ase chitaiki cheswa tebanga abantu chimya isato ngoika chiminye ngo babete bakonyora chingo machintindi nabege gati abananchi abarabasaye bakaba bagusiria amagimabo omanjito mulira gutakwe manyiro mugano yasobwagare nigo gukwanira igoro yokurobekana kwa bete ko kolekana imensi ya Kenya omwakori no mwakoyo abantu babete bagusiria amagimabo na wikiraboniga bataraba compensated ose bataranyara bagwakano na wikiraboniga chiamate chiristranyara chikonyora chi family chabo gusabanchu babo ase chinyomba chabo nabega serikali yensi ya Kenya ekomochibwa na kuboligwa mabolyo ninganinki yakogera taraikarania amagano y'abananchi na wikiraboniga nikiyokogera bado abantu bakonyara bakogenda asipara okora okurobekana mugano inonyora se page ya 4 ne page ya 5 nyare go gwesomera asobwagare nabego ase gazeti ya The Daily Nation page ya kabere ya 3 okwaniriro yo mwanafunzi oyomo uyore form 2 ose kirasi G10 asibona betika ara sinya gitalia gende tukubanira obuguma bwaye nigo bagotebanga igakoro kwa Felix Senate Takona uyore myaka 10 15 nebere kole nigabetika gusirio nigabetika konyara chingo machintini mwanjito mulgira tasire tubengma bwaye igegotebekananga nigarengo mukagerwa boibi kolende akabaga goitwana abantu kurachinsemo cha Nansura ase county ya Narok wakaba bakomoita na konyora chingo machintindi asibona garga saine kuraniro bugima bwaye kolende nigoto kumanyiwanga ekera kukurana gosakuru enkwana yae nigagotebanga ekerabetega kubekwa biara nigabetega go siekwa goseko bwatwa magoko agabikwa magoko chimaega agafungu atiandebe akabwatwa magoko chimaega kerabetega kubwatwa n'abanyanyimbo nandi nigagotebanga nigo bamomorete acid ya soko gorkwae igento kirire boniga konyara chingo machintindi nabayigo agasene kurwanira obuguma bwaye ase inyagitali ya masensemo chianaroko chingaki amati ya yego sababu konyi nabayigo nyore umwana wanyarga kunyoro bwene nabayigo ase kubulyangani kigekogera abanyanyimbo bakoira bakoira lichiko asama gukabo angemonekera bali kumumurira acid asoko kurukwaye dano umugano yugo kwanera kagerete ntwaye koleta ase abali chito gaiga samaya no mwana otogete kakoibe bioma bi tractor kagerete bagateba kairwa se ege tasenia kemo kyabanyanyimbo na nana mono asibagoteba anyarto ko bagagwitira imechande yu na eyamatei yaberege gwesoki na ndegarete n'umugano noro ibagoteba noro yu mwana oyurende batebekana tali mutangani twararira abantu abangerero bakari kogenda se ebitaseni by'abanyanyimbo abandi banyarako bakubikwesel kwanyara basiri bibagwa bonchwe abandi banyara chingo machintindi lichiko ndira senseye ne litali kubwatwa onyo mwanafunzi yo goso mwana yo goso ndonyora tuga kuiba ebyo mabiri igarenge goikigwa police mna igetu police onya kere chuma na bararara matukayo abere geko era Saturday na Sunday court njiro gokora kego ika Jumatatu aikigu bosio weke gambero kurwa bono kurubose weke gambero judge na era amwe na era mo free bond amata igwacha court yani itukogete na bara amata ikarue bond ya 10,000 ogendere ne kina osamuli ne bond kulingana ne amashtaka ali abwate. And I think that is the reason why no serikali ya formati gose created juvenile courts ndobwate chikoti abana bataraike miaka 18 bakoenda basibwa okoba yogotoka ase ama mocho ao bono ekekyo goito monto kero kionkeli kina kijana bonga etenga no family nyane ne bwenerete etekiatwa kuetera no human rights kuetera no nyane
ebyombe nebinge gose chiobisi nechinyinge chiregaiga baende ipoayonsi noere baende banyare koba bagosoera abanyanyimbo gabo lichiko ndiro okombwato ngireime onyiki kumuna buno musigari anyiki bosi bweke gambero unless extreme ebinde ibuna ntwaro che drugs batete ko detain abantu bali batetu na mariogo goyo botindi Mombasa 21 days bakole uchunguzi unless yegento bunekyo whereby serikali agateba karato umuntu uyo amatukugete bintu buna manda karato amatukugete tokorwe uchunguzi tigabere na into buno musigari ago iki kwerende kotiniga egasi yaereire gabo oyo prison abwatere gabo okay ocho buligiriri tigaturagendera se page ya kane mugano no urayiganta getaba ibuli bamanya narimo nabana abayikaransire tamatemu abo KG SEA abali grade 9 asipakale bateba nga lirimuna nateba nachutie bana mbali kuchikwa gu certificate abana bachikwa gu result slip anene monondo chegaiga muwaziri gagateba amatemu ya bakora yo mwaka uyo niga ara matangani asomoli yo CBE na mono uchikoba gukurigiriria abana abanga kibabwate talanta yabo nankirikiri baranya kwa bagokora no nasama bokabo na kilibabwate kurukwa chisemi chiria sebande kirasime Diana bagoteba nga abana aba ni wachikoye wa chi certificate chiabo bene bono kera bayikire kirasi 12 igobone gento bakonyara kwa bakoye ne ministry education kera omweli bwo matemu yakorekanira abana bachikoye gento gekurukwa chi result slip na nemono iga nindoche buna bagoteba nigo abana abachikoba bagotemwe gose bakora matemu alese bitengo gose emirimo kianda nimba bwato muri mu bwesabu babwato muri mu bw'Giswahili iga nande babwato yondo kurunga integrated science na SSM ya social studies na ndane mono banyara kwa bakuligirirwa sama matemwalia akorukwa amasomo ye dini banyara kwa bakuligirirwa bolime na ndane mono banyara kwa bakonyoliga nto ikurukunga pre-technical studies ichikoba konya na abandi baligirirwa creative arts na boigo SSM ichiko soli mwancho muligirirwa kilitutate kumanyese mambi yabona abana bagokora matemu abo chwe abana abantu lichi gotebanga nga ye certificate yere slipo kwa guganye paka kero mwana wa chikoba kago ikekera sike 12 serikali yoteba yo chikobe ko murubelyo bukoligiriringa abana banga kibago perform kuru mwana yo kole grade 3 ochire grade 6 osoire grade 9 ochire bono junior senior secondary school anyara ko bago chiko kore kirasi 12 na libachi kwa bako release certificate cyo mwana oyo na nemo na bakanyara bana ba compile report yo mwana oyo ba tracking kya okoti mate amatemu aya nigo ose system ngeye igo yabete formed egere kulingana na the modern technologies tuikire babe practically ngo babale ngakibaho chiko absorbed into the job market video nero na roche timaiti go seke batina atu all time atuligeli online grade 6 pupils in Japan bamaite go chenji chigali amagoro bamaite go chenji kobe komo kwende chigali chi pressure bamaite ko ebinde basics wiring chie kwende gali ayaboni ge gali ya esareke ebinde binge binebyo okomenya kigo chiase mechanic gonoroje the way the Japanese bagosomia abana bali babo nelingo omonto kerago cha gukore school na bakonyora ebinde binge bwetegemeire I think ine kiekoroje nga amatemu aya ale pesed abana aba practicals ngaki bakolete kwende yani mbuya omwana perform practicals tani konyore certificate yanyorete ntoliko katabanga konyore negento kerekebe but ekarikara mwe yabo nere guludi nawe omwana abe conversant na inki kegendererete ali enjereli gatwara gosoma theory wa kolire wachire okay
Diana mugano yugore page ya kada nabo umurigiria konyara kubaga wesomera ana mono anyara kuba gakumanya gwabwa tigente watete batatebi natete kubori chwe yari swali kini ngwira nande na mubori kero tugukwanira kisemi ndo kinaro gukwanira bale igoro ya matemo ya uchakali tukulia lero beno nigo bagukwanira igoro ya matemo ya kipse yo manchito murigiria chinga kya wateba nga hitkulia lero niga guchaka bene nande tigana tebi chwe araba tebyanga success chiskuri chonsi mako batenga ninkiraswe egazeti ye tinda kuiwa success ndatoga ni chiskuru amaya mano guchako bateyo mugano kuganira bana mayaga igakurwo chicha obe saba mabera litaga tingana kwana kubaganira imana ni ntomete chi success card yesigete bono lintana ukwana embeo tochakire school ya Nendem primary school mate mogo kora morocha records tu atigetabu igo moment ini epa tochiche ba surprise bade basali ba smash ye no bagende mo smash record tu atigete gabu tochiche riangombe dio ke primary school ne skuru era Nkagali Nyanzakia primary school ne skuru chiri chitwetana ine toendero nga Adventist rogoro mwensi nkobaganilia success nga etango toangelieta ngakinere ngaite bunero nga Adventist I think 2 or 3 times ya toete top academic people in Kenya. Anya tali kabere angeli moigo. Igonoro chenga senkuru chise minchiro. Tuwajira dise. To fair enough. Dada tomugano. Poro na wanchire. O na banko gana no mugano. Iswalire kwa kuboli gose. Aya. Nata gitora baganiri kera gazeti igi gukwanira kirege ntugiyo chokolekana. Asama twaya amatemo. Ndembiya abantu bamanyanga se tokurwa. Ntobwata stokurwa ndayemo ebinyole bitokorwa ntobwate chiskuru nande ntobwate lietanga ntwachiete kerasi. Okay. Dada koigure mumura bweskim nigwete buna tiriri abo to mugano tumutige garagendre gutuburi binyoru bitu dada rase korete chechede obe so sera secondary school na ino na bayoire bogonta secondary school pamure karati garakini muri baya ngente ke konya nkimutari gonte beri tata bora etegere dige kwa honesta uko tamaiti at least na koire riba gabona relax onda tende primary school monto mere candidate sponsi pia njeranda basome mayinu mokumi sawa tabuvo kaigana asoma batanga nakira manjito morgeri gazeti ya The Nation page ya kabere nigego kwanere goro ya matemo guchaka wabena litkuria lero matemo kipsia na kejisea asaba gukwanira igoro yaborko bauchukora matemo bagotebanga matemo igabwo ruswa asche chinsemo chiria kuruswa chinsai 12 chamambegiri togosoemba iga anyomoro kiwo gotarekera ne skuru manchito muri manyinga nkumunyuriole igonga kwa igure lyogireto muture ngago bagotebanga aborko abonse baguchukora matemo ali anek igo bali 3,424,836 candidates bauchukaransira matemo abo asibago tebanga bali bakogenda junior secondary nigo bali 1,130,669 nabego bali bakogenda matema KGCSE nigo bali 996,078 candidates nabego bali baguchokora matema KCSE manchito muri nigo bali 1,298,089 learners about chokora matemo abo KCSE nabego bagatebanga egakiye gusera undeye aborokiwa bonspi aborokiya bali bagutswe na matemo nigo babekere chinsemo bagutika kisimi cyabo ecu ciko bakire lock dikiri mirimba ka matemo yarine asbagoteba chinseme ecu cyanek nigo kire 642 containers asaborokiwa baranyar bagutika kisimi cyabo nabo igongo kwanira bari igoro ye akinamba kiri kiganiri go cyecu cyo supervisor ne chini vichiretaz asibagotebanga 24,213 center managers na babikirwe 26,479 supervisors
na baigo invigilators for simiensi ya Kenya nigo bali 125,492 invigilators manjito maligeria ntagitenga litukuri na ningo chosoma china mbeti wono ntagitukura se county ya Kisii county ya Mira na donsi ya somo gusiale nyari ngo soma banda kiwa bali bwate A grades B+, B-, sponsor bali bachite university igonda itinga kengo soma china mbeti chichi supervisor nara keto kuchiko somo motinyo December gosekera matemo arabeka gotokea gusika gosoka nyari kingo soma china mbeti se enchira bene kuri no manchito mulgera na raikura se gazeti ya The Nation asokumanyibwanga 1.4 million pupils na wabetwa gwikaransira amatemwa a KCP omwaka uri 2023 kuri ndibona nigano maitenga ntori asiense mochiria cha 2023 yani acha KCP nigo turi chinse mochiria cha KIPSEA na bego KJSEA guse KJSEA onga mwanchito mulgira bagabana bali babwatobolema batari konyara bagwikirana cy'skuru amatemwa abona arora kurukwanga intermediate level education assessment gose kilea na bego bari advanced nigo bakokora amatemwa abakurukwanga KPLEA Kenya Pre-Vocational Level Education Assessment bonse konyara bali bagwikirana banyara bagokora amatemwa abasinchira bene gonga mwanchito mulgira kumanya eriagen inkikegendeta sense media guse wizara yechsemi wekira boni gasi cy'skuru kiri amatemwa agendete tukwanera amatemwa ya chakret kuri rero bene nabakonyara mugano yo asinchira bene se page ya kabere nabaga ni mwensi balimo guchikokora amatemwa ino afingia nabayigo success wacho muligereri ekera Diana akorire sesemi yechisemi igonkoirana nande twakora umugano yuga igara kire tukoirorera asama yeitabono mambintu anyara ko tuguyukwanera guna umuske oyuro monogeri bwe bunge yenene insense ya Kenya muske Moses Wasinga Wetangula Masika Wetangula igorara etaba jumbe bali bakubwatira usuba kwa serikali ya Kenya kwanza okoboko uikase chinsemo chi county ya Kakamega na nomono akanyara ko baga kokoboko ese yanyara ko bagi kubekwa n'umurayi bwense Dr. William Ruto eyu anamono batebanga lichikelio yokoligereria gusikunenge mitandao nigo batabire niyo chikobali kulenda abana boigo ligo chaka likorwania ebikoro byobosali ase omugotangula nyara ko bateba lichikelio eliri yanyara ko bali kubekwa bono nigo chikobali kolete gento ikorukwa kulenda abana kolete obotoyere rume yense ya Kenya na nene mono nigaya kwa netaya sesemo yekansemo elibuda nagatebya sama yekurunga St Teresa's Izanjiro egotoka chinsemo chia Malava asanyar kwa kwa nanga tiri chikobage gosiekerera abakenya kuri birengera libyabo lakini gentikiliate abaniyo chikobage koleta chimbwa chingia kero mu Kenya gotumeka sensemeli yo mutandao nigo untete kukwana mangana umuske umagotangula kwa nete nigo nakumeirie kelie kegendete kobage gotali guna ubulimo gosobo ngarangalia uko ngaini linga lichikelia bekworo nigo chikobage ligo chikore ensi ya Kenya oboene bugukwana na kurwe birengereri byabo gosaba Kenya kurwe birengereri byabo na nimo nasanya ariko babatebali chikeli niyo chikobali kolenda eyamate yense ya Kenya wacho muligera liri chikeli anyara ko bali kobekwa ese ino murayi bwense nigo lichikobali go chakemeremo kitalikinye umutinyi ko binalimo umutinyi olibosyo na namono keliga tabekana ekigambero nkiyanyara ko bage gotenenia SML yende yeli chikelio linyara ko bali go ikiraniwa chwe ingana lito yabene mono mambitwale guboli gaiga limwamu Diana na expected yabatebi buyeba ndiringa ubusyo bw'ekigambero Kenya ngawo mboli teko nyara bweno umaene aga otarato tebi ndetora teye mboli yeyo nabayinya ngago ni literally toraenda emboli nenya ngawo emboli ne twarobo ene etwale ne chiro ya sarasini chikonye represent enyanga wege ndero che nenyama emboli ne kego twaro bosalia enyanga wege ndero che nenyama boene mboyo borabeka abo pakenya ngaweri yenjera gete yogo korobanyani enyame yategenda okay justice teyo nanche nabuli gali swali kera Diana teba kuna batebindeke batingo tugande chisimba chisimba echi no maitengi chikoli itukeli mo chikoboruwe nyama chikoli getara chigonchokera na chigonchokera na ndo toenda gutuge bintebyo namba emo KWS tira kwa chufumu namba 2 esimba ya me koli enyama kaya ke achikiro nani okay ni chisimba ngo gochikotuka
wachumuligirine taike betigarite bechitaika mirongene nsemo ya bono mambi tugende kurigiria yale sechi gazeti twete kwa ndo mutimo komusini tukoirana nigo tutete tuchi turigiririe na kyubuina wo muskera ila Amolo Odinga bwa beire bone shirain asa abantu bakareko baba wikirana na namono bagendrete kuira mauga abandu bagendete kubugia embegeta iliyokure iguyo ndagate abamakana kubugi gwororo na abandi bakari kwanda babugi cinchigiri nabo iga barandi bakari kwa bagwikira nororo na asenjira abandi bagate abagukwana nere tondo mutimuko Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi Enyagitani robotamero chinga kichoborere Kolende talikire nyagitani erabo botamero Asoko kobo kaliubya wekerengo kisheguro Otatiga Akasims Hospital Nigo tubwata abanyagitari bomanyi boisaine bakurwaria marwire ao asokolenga nech machine ichekerero obokore bwito nubwo chinsemero ngebere nainye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga nomogongo ngokonya turabangena koibora na kurobeli roiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU, NICU, ntupote pediatric services, ntupote gynecologist, ngokoratole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amaliogo. Ngutumia tole insurance au buna SHA, AON, Britam, naboigo Trident, nigo tukotoke nsemo ya magina, toligirenetie negite seni kyabanya nyimbo kia magina. Asamange akesimi 0707289342 Kose tome email kasimshospital@gmail.com Urwase abanyagitari baito bari qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Nguliole bintu byekerero bunesimi laptop esapufa TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseliguri uraikerie nigo tukutukanye muchune mera no bokole bwito no bwokokera twakirisi myese namba 0702669403 Eye Nsoki Electronics ibyo bachonyamira mwesi mwariganirwa Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi Nigo tugendete kurigiria yale sechi gazeti yasemambia bono na bura ragotebya tukoira na kurwaso mutimoko nigo tukurigiria magana ari page ya 5 asibakare goteba imbera y'umuskera ila Amolo Odinga nigo bono yanyara koba kigonchurwa na koba
ishirain gosensemo yarekane buna bayirukirege batebe kumachika babuna nsemo yugo sasi manana mono yabere se eliage historia bali bakumubwati banyarako bago ikoro bagendete go ikoro bakoira na senkeju ase nseme yikurukunga opoda farm chisemo chia kango jaramogi na namono bagendete kurwisiko yabo niko bagoteba ase gazeti nigo abanta banki bagendete gwikirana sembere y'umuske former prime minister umuske Raila Amolo Odinga asa abandi bakari gwa kachibicha na abandi bakari bateba bareka bakoira chinga kichiabo na konyara kwa bakobeka chi bendera chiki amagio DM abandi bakari konyara kwa bagotera matera yokorokia ensi ya Kenya kwenye urubusibule nabo iga abandi bagendete kurangirira Italia abana abandi bagendete kubugura iki video na sigintu bateba gwikira bono iga nigo yanyare ko bagakorekana nenseme yemegendete konyora abageni abange ase enchira yubukirano mwanchu muligiriri ege kyombeke moge kubugia embegeta ilia nyanga wa chote abagaiga ase ke sakukia bagarani bagirukanya titi nigo bagari ko bakogenda senseme yu na konyara ko bakubugia ubukano na nene bono banyara ko bagotera matera yekegera swagendete kulira na esikiliyo tebekana nigo bagendete ko bakubugia chingero asboniga bagateba nigo abarayibe kanisa na baro bagendete gwikirana chinseme cyo kurwisiko yabo na namono sekiumbegie kanisa ya Lecho Maria na kirokyo kegendete kegwikirana se chinseme cyo mwanchu muligiriri egatiye chikanisa chikirana nende kurukunga nomia nabo igo ekanisa ya ACK ya Getoro asbagendete gokora libina chwe ntwaroche umugabana bwe county ya Kisii no arenge twaroche yo kabiro umugabana umukuru bwe county ya Kisii umuske ngwaye no arenge twarole abarai twarolire umubunge bwesemo ya Kapsaret Oscar Sudi Ochirororo boinobo osembere ya chakira Arsenal fans across Kenya abo arwale batate twara na ngwarake baikire ororo ningo ira neliga bwa sasa no fans lakini numanyete omuntu kuruku Osama bin Laden karagwitwa the US government was administration and Obama eba decided muntu eto kumotukuta nyanja na ende tali arabiaka ntobwata even US soldiers especially from Navy akonyora bali geta no ene will nje ngosira monti ndeke nyanja ona nyanja alimba maete timatika kibago sibe sanduku yali na something kere heavy egere sanduku yali ya sink yaenda ge kogenderen the reason why batindegete oyonde nyanja Osama bin Laden no wavoid bono ebinte bitorochega umaete for Raila Amolo Odinga otigire reputation nabwate ebinta akorera abakenya nabwate elieta no muntu osoire historical books na inde ka generation coming erabeke konya komosoma ngaki umugako yarenge nki akolete ngaki agwine tichikura bona kioro cha bantu they are going down there with the present ndo babugoli chieli babugoli amawayu it's just that remembrance no ne government yanjira netenga umuntu no muyale na kibamwera no state page now imagine igire fukio Osama bin Laden kiare ko bekwa sekete nki kiare ko chakoba karo muntu oromia you can get this nini bantu gonya gokuinyora bale na nden kaite nkwaro chimna ayetwe the highest honor ne sitting president so even though ne binge toranya koba to korora gabu but for mani kind go say kimwanya bantu ne elinga ne bintu bikogo kinande ne bintu kwenda kumutarira barai kumutarira from ata political nini parties negento gakoro kingo muntu uyo na atigete chimbaratero chingi ya sense ya Kenya onchubuligiri umuganore page ya gatandalimo nigo gukwanera igoro ya mariogo yogotidia ajara kobaga ko narigwa aresekerengo kiliotebekana bilioni isano isatenu kutaibere asensemo ya Mombasa na boigo gotebekana nigo abaiburwa bense ya Iran bale batano no mobanyarako bakubwatwa nekyombe kya abana jeshi abanyarako bakonyora ubwato bwabo gosemeli yabo ikurunga Laden tho yabugoletie amarioga
gayu na ikanyara ko bage kubwatwa ni kiombe kilige gatebekana giense ya Kenya gikurigiriria amariogo yo gutindia SSMA ya Mombasa na bono iga ense America ni go yaganiri enyara ko bage kubwata nigwo ili enyara ko ba egati kiombe kilige nyara ko bage kurigiriria sechinse chiri chiko nyara ko ba chikurigiriria amariogo ibuna nyara ko ba gakubugurigwa na abairani abunande ACPJ na bokora buna aba balendi SSMA ya Mombasa bagendete kurusia amariogo ayu ale sechiguni na niga gotebwa anyara ko baga kurigiriria sobwango na gotebekana ko ba bilioni bilioni sana isatu ndo gutaibere na namono mwanchu murigiririe skili baga goteba igando chenga nigo ekwamba kororekana nigo babeire bagotumeka weak security system gosobolendi buli gotebekana gotaitingingwa banyara ko bagwetia marioga yura kinigende batebire ngabono iga nigo banyara ko bakoba chinga kichinde bagotumeka chi system digital kora cyubulendi nabona batebire bachakire kono konyaba nakonyora marioga yo kerenge kenne kya marioga togete daya nabigo manchito murigire nabakonyora umugano yase gazeti ya The Nation page ya 10 kolende oyo minto chwe ya twarariro umugano yo abuno oyo urabiriko korekana imiense ya Kenya no NHCM cha Jomo Kenyatta International Airport nabarayi baito bari reluctant gusina bari amange abantu bari bako renta marioga imiense ya Kenya niri chikori tari kubwatiwa ngaite dana niri chikori tari kubwatiwa gekogera gento ngiyo raeti ocha Kenya gaiga getamanyiri na mbono twale kubulia maswali guchimake na ndi ntuna bana pali ndora allowed kubuli tigabata ya marioga na yangu na ndi bakia wikera na imense bakia wikera na imeyense tutige konya kwengaina lakini egento tora renkelinga twaralire Kenya Navy matali coast mbara alati umaete kwerende nereli ora alati kokole gasi yao naenda nereli ora alati kokole gasi yao lakini wata we gento getengweta kerabu okire ngwaro chenga bana lirie kwerendeye igo obo mane mbolinga gento keyo ora etigo chamega iga nini getamanyiri obo kurumina obo atokolire gekoro monda amanyetenga ayetia nga egento kyane mbeke mufuko gento kyabe kama mufuko lakini enda cost orore buna madawa ya kulevya kulete vijana naenda tali cost yoka na ina bukurigerera mpaka orore mabera none se binyoro byeito amarioga yu akolira abantu abange ntagitembwata ni mugano uyu natate ko yoreta maegara kini ntatenyubwata ni gaiga ndoche ikiombe kia bali bakuru ku researchers bense ya bongereza nigo banyare ko bakonyora nga ikintu ngiri gikuru kwa gene gose togoteba esike gusikia konyora ndeli etalironge tokobe kororo bagotebe kenyinga gitege karasu mubiro bw'abantu bali bakunywa marua mange kibatebire babwate gene yiyo kurukunga AUTS2 ekogera abantu bande banywa marua sobonge igoboro rende usekurigiriye egendegekia mariogo yo gutindia kwitora sande igakwanyorana no muntu mugano no rurenge se nyumba yeme yo borali kera bari ko yoeresa sige sweli dade giara trend no nese mitandao ngo egagutara kini karaire na raro lire nonye na sabande bali chinsemo chia pipeline na rabandi chinsi nonye raro umuntu ara sigete no musigari yagucho sinyukoiro umuntu nonye UK no bagutara mono lakini nje science yetindi ko yegena mono nje tari ko yegena bekogera onyo muntu kwanalirio mubiro kenyugwa kabichi bona bantu ko basoma barega abatebenga njomanyete ne kwende lakini bateri zimbora ichijini achinchirio ko nini chindeli ubwana leta kwambukirwa no roreli toratebe na ontebi omwana bwe pastor go so mwana bumulisho kunyuma isataka nyule nyina taka nyule usembali kunyu sokoro chanchi akanyule tikakona lyo mubere enyugo ochaka konganja chichini chitayo bajumulire ndabate bagabu gelinga bajorire eliyogo lichiko bariko beterwa abantu baba batakorete megatone
Kendo ngelinga kita ya bantu igoje gotete gotiga ubujubu amali amarua riogo ria tokire rocho rirete rwaiga okogenda gwateba ngabono iga inchente tenyoraga jab gogo ntigie gente ikinyuegwa gwakiruka tete gotiga kunyue ikinyuegwa sechire bwikirano out of the mind. That is the the mind ile mind yo begetenje saina ya ikire tinda siba genteke arona kibara arwarie kwerende apite mabulia manene kera science yego chango boli gwira kuikabale baikera na baira nedikera liswali Diane kara mwale korandolera mwe ba Tanzania ngo ikatororo mwe ba Tanzania bose ikorelekana nga suru ile kesonga tawa she's competing ngo swatarago turaswabona Kenya umonjito muryango irase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 2 asigukwana na igoro yomoske Johnson Sakaja uyoro mugavana we county ya Nairobi asa ko mochwane gati y'abarayi bari besokire w'ikoligia obugavana se county yo bakoragwa na Mr. Irungu Nyakera ase abagotebanga umugavana we county ya Nairobi Mr. Johnson Sakaja nigo wikiraboniga atarekerania maganyo y'abana itibe county ya Nairobi angemona soko rusio buchafu ase kinyomba kiri bamenyete nabigo buchafu asitipara ko igora emetaro wikiraboniga mnembre w'ikigotwa konyoranga emetare mengase county ya Nairobi nigere block digose ekera embrego twa gokonyoranga machari tari konyaraga gusuka atigara separa nigate bring county ya Nairobi nge wate michande menge goitera street lights gose taya chiria chigotumeka street chitayo gose chine kisari gete wikiraboni ngo manchito mulira citararosiwa neye mega yo muske John Sakaja korekana no murayibense ya Kenya satebire na batebire ngamba chikone kya bunango cyari kurwa bisenya tari gucikiranya amaganyo y'abana inchibe county ya Nairobi mugano nyo kunyora si page ya 5 na 2 gazeti ya The Daily Nation kolene nkolete gwikira ase kiama kyobomo bwa ODM babwate omukutano gusokumerana gukagiriko baritsko lya rero asetoroche bagokwanira urugoro yoko gurukusanana tende bokunsanana nabigo botutukana bworoki wasekia meki kyobomo bwa ODM nenye maiga yomuskere la Molodinga oyorenge omurayi bobo mu bwekya meki ogosiribo mabwaye nabigo mumromo abo Oburodinga oyoro mumromo abo Raila Molodinga akabeko muno murayi intenenda bwekya meki ya ODM korende gukiraboniga gwatebanga nigo konsana na kogendete kwene kiwasikia mekyo nabege gati abarayi nigo bagateba buna nigo skerera Molodinga abatigeta se broad based government gosase serikali yo muski William Samoei Ruto nabande bagoteba buna weika bachie ko korinda ekyamekyo bakoragana ODM Secretary General Edwin Sifuna nigatebirere buna tarigo cyago support gose komo murayibense ya Kenya aso koriyoboga oburayibense ya mwaka w'ikirubera 2025 gose 2027 asatebire buno omuskirela Molodinga nabatebetie banyare bagosokia oyorari yoborayibekia mekyo nabayigatoro chigati y'abagavana kurase county ya Siaya James Orengo nabayigo mugavana we county ya Kisumu Anyang'o nere nigatebire buna taraisanika nogo tigarase serikali kolende mbaganeti balende ekyama kirikia ODM oyo minto chwe kimaitinga wikiraboni turachakira Sakaja Sakaja na Nairobi Sakaja na bwata magoso lakini naende talionsi Nairobi County ella wete design for the population of 2 million woni nge karokomenta bakabana etorochi milioni 6 na the drainage system yeli babwana kwira na back to the drawing board barole naki bakonyerosi yesa kaja na bwata magoso gekore karukurigeri no Lavington ngumbwa chinyomba chikwaga chororo tali chiri chabete designed for Nairobi City siku hizi ni chikorofa bakwaga chagali mba wake save the drainage system because karokwaga chakorofa kwaletire abantu gose 100 bamenye to kwaga chiri chikorofa gose 30 noro chenga the kind of ekwende kwaletire congestion number 2 egente keiga mugukwana kyo gubi
chikateli nchiro. And I'm telling you, chikateli nchiro ora kune guvie yu bagoita na nukuguita. Bagoitire ubi. Dahane bintombere Nairobi ga okurigereri kwa buganga nego sori. Egubine bugate abanyene. Koruchitenda koruo yo konyerusi anyere dandora ngumbwali koruwa sogo chikonyumura. Anya nkwanya korora limo waende estate bije gabuna pipeline. Onte biwae omuntu agurite chi truck chichacha ina chinyi se chigosombe gubi omuntu oyu no mochinga. So chikateli na chiro chinchiro chibugate toyo ndiga na kie kokorora ekero liri kwende mpadi aitwe karuto alkonyoruka Nairobi Metropolitan under jesh ngwarocho 1 2 3 things via kolekanite yako era senale cheshi tata etinani sense anyane gubiyo ina bekonyerusi ebe kase kobeka gochi. So ebintu mbirororo paka karo kwira na mayaka kwa reason buya kwa raranga among the counties. Na ndeti matingo suggest tiegente ke innocentinga Nairobi county ebwana takubarubuna ministry governor ya ikaranza as a cabinet na liera abe government buya otherwise ibintu birega iga noroche buna songo chi building inchira kunete ibere sato chishida chiae chikachakero igo Nairobi nebwate abanyene sakacha nabwata makoso ne chikateli inchira ime tochi che nini ODM teliko chiande aina maone ODM teliko chiande abanyene mbaro okay aye bali ODM obe MP obe MCA obe governor onyo toliko chi kokora buno gotebu kunayo rende lakini in 2-3 months coming ngochi tole korara omanyene ODM kuruchi party leader kago chichi go engana ya na maoniane ODM teliko chiande. Okay, party leader ngochere. Party leader ngochere. Oyo tubugata boniga active ntenenera. Oburu. Ose sifona ose. Aya Oburu ne lina ki como consult na ndenkolera alenge. Karate nenera. Who is the deputy party leader? As deputy party leader chirenye ayu sata actually Samad au governor we county ya Mombasa omuske Paul Simbalat we county ya Kisii na boy gonto bugate ososi nere no Telegradis hapana ososi garo mo Nyakirugo Gradis wangangia mo Nyakirugo mwanchu muligel ntagete ososi gare mo seneta garo mo konyi bwo Nyakirugo wanga garo mo amini garo mo amini ososi garo mo ososi gare deputy party leader alafu wanga garo mo Nyakirugo ikiama gya ODM gata bangi bwate structures nchiro no manyane ngocha okay tuganye to manyano igwate bire tutete kora mukwana boni gonye kwa mumanyira nabo cha gatete mi tukolinde tagetenso SPG ya gatano gatata somugano uri kwari gukwanero gwense ya Tanzania lakini tutara sororo kekora chinse chito chire busyo na lero tutete kumanya igoro ye lichikelia cyber crime cyber security bill mwacho muligelie FCPJ kominto bwato mugano urega iga aseke gambero kianyare ko bagiye gutenenia mochere o isaine chibese chikuruguji bilioni 45 kurusi gwa support ya Mombasa asikeli bagoteba nigo bagoteba mochero yule chitani 250,000 osegole chitani chimibere 50 oyo konyara kabago kuligirirwe selio ligo liria bone igotebekana nigole chibilioni 45 ule se chisemo cha Mombasa na asomona chibi na Gregory Mutai anyara tukabaga kurusia maragari konya bekiru no mu ske Justice Jairus Nyaga uyikonyo nyare kabaga kana mochero itonyara kabago chicha na ndege tukiliba teba mochero uyu tali kerenge kiyoka kialenge golinga 500,000 tons na aswaga teba ikero nyare kabago sose ase keroso ile se chiro ya Kenya nigo chikoirera magoliko care litangania serikali da begoteba abakenya banyoro mochere na ndigure duty free uri tari gwakanirwe bango ne serikali gosoi na abalimi banyare ko bagoteba mochere wekero ichire goche gosaliri igolirie se ya Kenya bono tigabo
naende na kingo ta batalinga kera rituko twanya kurage serikali biara bakekere kolete bia omachere togo consume gando ligere statistics 1 million metric tons per year omachere Kenyan farmers bago produce is 20% of 1 million Kenyan ngima ulibona batigeru produce batoneli togo toisana wacho muligeli page ya 5 egera nyari ko bankuru rochweya aseseme gazeti nindoche umoske umurai bwensi ya Tanzania Samia Suluhu maisaye igare bono igonspi asububu ibule bua rais mono kera ense ya Tanzania chikobage yokora chikura sitalike 29 eyuere AK Tanzania ko kolero wacholi bwabo na ni bagoteba niganya ariko bagausikerera bali bakonyara ko bakumwamiriria na nemono bali bakoreta eliogirio korekana korete gintu girigote birengeri byao na niko bona tabuga tionde ulio korekana guchiko bakumwamiriria ikiumbe kia kwa kichikura ense ya Tanzania nimba tenge begete budget yochi wa kichikura echi maete tokaende boda Tanzania Hispania rogora 2 months ago omonta kamonyerera ondondo wenzi kago chichako voli wao unaona huyu mama anaweza topoa au mata mimi siasa ya Tanzania sijui lakini naona kuna mtu atashinda mama you will be safe lakini goko minyokero meme puno rumumi moko minyoki paka murai wenze mwama taitu tamu momoroche iga ko be kole biara ogende pi bono Samia mama Samia o campaign ilimpa ko tumira chindege lakini mara ko kuligereri opposition angeyonsi teyo Tundu Lissu ulio bwate chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kotini kwaro challenge asiekeire ochi chento bwate John Heche ntobwate Yohana Mpina onsi pi obabekire kwanza bakaba disqualified oyo bono oyo Luhanga Mpina na rotigaletire ndore batebeka na arengo era abete disqualified bono Mama Suluhu ago compete ne ngakiwanto tema kida kibeke yani she's competing with herself tabu atikwere ndonde wala nde nkirenda ko salary chibesa nkiago salary naro chendege gweta kabisa bogoleti chikwere nde chifuragi chia chama cha mapinduzi igorogaiga lindoche bagateba bali bakurukwa bakurigiri chikura observers basoire sense ya Tanzania eli bachikwa bakora chikura buna chigwa kwa sense yu ya Tanzania chitalikie 29 Diana nilitukulia Jumatano tichigatatu Tanzania ngo soire se chikura no mungina na aralianga nigo bachikwa bagutwara litukulia mutimuko na ndege ntu bagateba ase ndigirete bateba niganya ariko bagakubeka banki biara asagate bakoserio mulembe meyense ya Tanzania na sibwa ngo ige kigambero ense ya Tanzania nigo giateba ngibwati obushahidi boisaide bwo kunyara kwa bwo mubeka biara Tundu Lissu ikintu kiarorekanire nga ikina kilia bekire tu bategero bekire treason ikine kina kiliu the highest capital offense kine kenene sana kujara kwa bakwirineli na nemono moncho molgeli sendanya kwa batebinga anabogo somera magana USP ya gatatu erole siasire asense yo ya Tanzania na bunegenda tekokolekana mugano nora iganta tekokolera gara nchake kwa soise Rwanda mokoli mere muboniga utagete kolengereria kera achakire korora akundengibwa kwa maya kwanda kwilikire nde gurukunga lirube lyo kolitaya wataba nchine rusiri abisi mtaite kolitaya bono tichiko bage konyarekana mayega yekegambero asensemo ya Nakuru ikiyanya tukaba kigo ikaranswa na omoske Mohamed Warisame John Mativo nabo igo gachoka mwaniki abanya tukaba bako yanchirana nena chi akore tu ne ikigambero kirige kurigereria abakori emberemo na ubwamate bwabo igurunga employment and relations code chinsemo cha Nakuru ase yanyorete umukori emberemo bwe company ya Team Celsius Elieta Peter Shege unyarete ko bakwaya igintu gusaka ruri rubeli batabuchire ukulitaya kwa mapema nga mayega yogo chaka ko baka kunengi wasikiliyo tebekananga ama mochaka letekerale mirimo eliyanyara ko bagwa kwirusi igintu igurunga evade disciplinary processes igintu bataba boniga
mokoli ondemere monde bwensi utaite kwerusia ande kabwate kinda kunengiwa ege kwa rumanya konyara kwa konyora ari retirement lakini yorore ngamba mochago bucheire bwerusia bisenje libagateba inachi ya Mativo na Boigo Warisame na Gachoka yatebire tirikiko bage gwache yo maana abantu babire bakuiba na ni chibesa kurwa bisi especially che serikali urisa inyotama gakonya gukora kina nkonya gukora ari ubunjuriri kaka gocha gotebu wakanete ni okolire kwerende tigo muntu abere gabu take responsibility ko office okay chwea ngagirete chinarigire iria ria rororo Diana Totebi kurire Muranga tosoemera emirwanda njina gukurira so mu Rwanda actually ndagite gukwanira igoro yo mu Rwanda no gotebana tumirana yotebanga illicit drug surveillance no mbabigitaga sako gagwa kabariri umanchito muri so mu Rwanda o the Daily Nation page ya 13 ngahito direct tukura studio kabina makonyaraga gukoro kyanga mu Rwanda yukura se gazeti ya The Daily Nation ngakyogoteba oboito obwato bagoteba obwato ubwato mbore gagu abanyanyimbo mbaro ngagita abanyanyimbo abwe babugore kibunduki nande nabo baganyererete amaryo gayo yo gutsinda nyareka wikirana imensi ya Kenya sinsemo cya Mombasa igo mu Rwanda rero litsko lya rero kurasi gazeti ya The Daily Nation nigo gukwanira igoro y'amaryo yo gutsinda abetika wikirana sinsemo cya Mombasa usenanda abire gago ikirana imensi cya Mombasa nonye nekero abanyanyimbo barororo mu Rwanda uyu mwancu muri buno yoro cha Sembeo naboro kirende buna abanyanyimbo babekirire da bakare koni y'amaryoga yo gutindia chwea norocho munyanyimba arende tari kabisa moina kurumaega no muntu dar kurumaega ali muntu nara ali isekoligereria muntu daro gaiterete trise kale maega ali kibaonge kararia ali namba barato y'umuntu agasoera tari agatambuka agaswawe chimaria bari ndetera kini kurwete be muinarira ndete kurusi mbo maana kitobwata mario gaya bwatiru abwatetwe nacha ko ba destroyed buna muri komeni ale goteba atete nacha destroy in front of us toligerre turatwara mu maana urabeka chibias chiguni ndo destroy mbo maana kitobwata denje bese chigora gwaderu 8.2 billion 8.2 billion okay tutaraso mu Rwanda urese gazeti ya The Standard ndoche ya mate y'abantu batano nomo nigo basireti bugima bwabo maega yematatu bare kogenda nero yanyartu ko bagikuguruche chinsemo cya Muranga abwese bagoteba banyartu bagusiri mu bwabo nigo bone ya mateyu ebateba abantu babo banyartu bagusiri bugima keregali yanyartu bagikugwa asoro chirukunga river wa Chengu bridge iyo gotoka Thika Gatura road chinsa isatu cya butuko na namono bakanyartu bagusiri bugima bwabo abantu babiri banyartu bakwiguru kuri Nyagitari na nigere ebirere binene mubasukana umubiri bara pole sana asa familia chi kokoro mu Rwanda ondabalike batiambe kire bichageterali chitinde ko ira more than 2 minutes abana bali gwateba kebati nababwata lakini tigaturasoso mu Rwanda uri The Standard ndo cha abana bakora matemu nabo ndo cha abana bali twali koganelia nande nara na internal kirwe message nabo uri gunga mwaire chwe ya rukwanire abana mbaro tara barabu wishing them success daroro kurukunga Cyprian ceremony agasoma Nyasimwa primary school iyo irange na seito nona asomete Nyasimwa primary school mwachu muligeli tuko basabira success nyabiosi chosipi mu Rwanda ule se gazeti ya The Standard mutanyo bakerete Nyasinda turatigirabu tuchitukwa dali tukolinde dindoche abajanyimbo balende tu mwanafunzi goso morokiwa kiragaiga babegete bunduki bozi bino bamuligereti budaga karamatemu agendrete kwamura amwana omokewe nabondo cyo ni kinyarugiye cyitu nabana abatwateru batwaga success naransa pakese zero roba komokoba ogolire chikura begete kwa chweroroje igora atute tive matemu nsa kwibire chikura igobo gore tigerego ejido begete kwa nadore ndiri nabozi byose ko baligeri aiga babegete biyeni bage chiri bakorende bari bara lat bata iga oyo bago gete bagozi baka gasese karora kago bacho baligeri no mu Rwanda uri ase gazeti ya The Standard page 12
swagoteba nga rende uburendi go bakari gutinyi mwekera mwana inji kawaida akora kintu kiaye ase nibere burendi obwa butoka bwa ruororo ase bode gachweya ebirenge limbira bwa so mu Rwanda ikurugora omo senator bwa county ya Migori okurukwa Eddie Okechi atebete nto basa wanchira na kubaganwa kia maraila tutigirete nigo kirasubwamo na hota yodia mturigo cyande no chorara banyene the founding fathers nobali okay chetri stake kominenya mambi abono mugani tunigara SSM ya kabere studio ntagete tubekira clip kiri wasaba anani mono tuchirore lakini nagotetie ikiri okore igogakana bwene nubwa buka bambo gwanchiriti egende kya wande binkolega ngelikire pipiri yatwatigire nindo chesese mwe chikosoli babegete bicha ya mashabiki Arsenal nyalti ko bagikase embera yo muskera ila mulodinga na igoro ya bagateba eze igairanete akanyara koba kako bitaliwa timu ya Crystal Palace Chelsea noro chebuna ya nje Diana Arsenal na United nje mote banga incha eto ndo gosenkoleki nje narenga gweta asigete omutani itoiga nkaigwa basaye babere bagoteba Arsenal nigera nyoreke kombe kili gose nigera aroreke kombe kili buno monto akorora chirong chianikire chirichi konwa kororore wachumuligereria tigango torore clip chikobe kwa sembe ochwe umupira umuzinyire ora bantakale bategera bali binyoro tikoze nabo bakwanite nakanira boro chwe kwadera gebiche URSMB agara Arsenal ndero nago kandi tukunyara kuruma oni yasa nande gwakanire eroche bodo enaro legendeke omutandao Facebook aba murababere babwatitwe ekwerende yokoruku Sandalwood nayo somete nabo orankonye moto yubago chato aba tukama babere utoka sana ukonyora chikali chingi yechiko yibogoli ngabono ngo moto yubinde ibi kuna bibwatire igo abasigari bana goteba nga ebiro what 5 million curiosity ama kongira tikango tororo moto yo nkigeko gera gole iligo konyosimeka Kenya naende no mote okorosia ebinde binge koru chi perfume skin care mafuta ya nini obwata chi product okorosi chinyinge sana omoto yokoira 20 years omanya kwa magosa gokonga gose go ikerenjere kwendelio ratebenga tigobe harvested kero ronde binga ekwerendeli eichire totabe korogo kia maika nandi talinga eichire motori ore box mebuna moroche gabwe screen ore what 5 million moto si ati ni madawa ya kulevya egendo bata ngore iligo no linga they are protecting to baisa koba distinct yani to era njira manya pwebuli serikali ya Kenya mbako ligie nchera kero family era asime ko moto egere kanga bono tatu mindari gonsime kero moto yo ngoika 20 years yokongire ngoni 5 million inya konyi wachumuligereri omotogoro kwe Sandalwood taliokanire chinse chionsi koni urakiria sense ya Kenya igobekereri chi kubuna cyo yatebire ekisikiri yotebekana nigo oboreire kose serikali yoteba ogosereriwe kwaera tutakiri kwaera kuri sense yotumeka innocent roje cyo yanata itomotoyo ngoendane ngole research manyasuri koiro yogore tare gusenkwa mora soko chiko yesumika ekimorengererie ntonye mweta basongo mbaru ari bachiche bagere bintu byare gotokonya lakini ntwe egendo toko serikali yoteba bagendete kuyurindira niringa oro the fudge kwaera boro rena kyurindira lakini igobwate economic value ire igoro sana twarori atari boro litangani chigari chi nene gusibata ya chigari chingendo kwaro nyale babwate gari ngendo TV8 chigari chinene buyiga
konyora umutu y'umuntu ayubegete ime namanyete value yayo buna chwe yatatebiri binte korosi no mute sio madawa ya kulevya nama utakuye yakani ne serikali ya jalta ko bage ko beka ende iguru kwibana ngitaka kunyosime karebe menge umutu yu ko bekere twibani mwaka bukiri ubere na isano na ibere ne serikali ya Kenya sasa ko sibekera abana ko gwe katwengiya mwakoranira aya chwe wono abana abuligereria at that age innocent nero ngoli na aliko bugulia kibuyungere to aliko tegemea uchia school ligereria ni engine yako igora ni engine yako igora ni engine yako igora ntobwate naro cheba amagora ago fix kereke nto igo chi piston jones igachi manyete ntukenya ga tonyo goita abane class imegukira what is class, what is photosynthesis mwako ro mwalimu chicha class, what is photo digereri abana at that age digereri egento bago somi gugaba okay mwacho muligeri buno ligereti ase ebiche TV yago abuna abana bensemeyemo insi ya Japan bagendete korosia bose bagendete ko kali ndi ku maintenance kuligereri egari na nemo no koranga kibako nyara ka bakora maintenance kwigore engine na ndo mwana uyuro chino mwana umunyaruka sigusi no nyendero maite kale chi science nchi aga. This is what kindergarten looks mwakongire sana no yalera baswati no moko ndi chigari chinene space yumuswati arolekane neroro ondete yogo siekerera na abana bake abagendete guturangira dadi utataiti gutumetu ko batebango sirabale abandi bagendete kwegeri gunga kibako sebyuma byabo intwe nonya wiring ya karob gestima sometimes ya mbakoleta ekwerende onya ndito yegwegente ke kurukare ligereri uno mwana uboroche myakere ngo korosie ndagira boni gano konya gokurero mwana suka toya egesi ligereri ya na bagurirwa ndo manyete ngaboniga umwana uramutume isiko mungi na batenga umwana namanyete abayiburi babere na bakorega gasi yonsi ipi batari kwigeria abana ikine gento bono kire wake up aba bakorosie ndagera mbalikoya bamanyire mwacho muri gilwe kirabu chwenda to mwali bagara barase ko gendera bakama ando kwa makonyoro umwana uyu oyire tali ndagera ari korosie chedire chitaike 20 na yemo murubiri ne soko bwakire abuno tokuna chira asesemo ya magazeti tugura na asesemo ya 2013 no muwakili utieno mukaya ajara kabaga tokonya kumanyanga alichikiriria abekwesei anene molidete liberera sense ya Kenya abandi bagoteba ninchire mo yokogosereria boene bwokurwe birengereri na abandi bagoteba nga chinga kichinde ninchira yogotingi chimbo cy'aba Kenya esenchira bagotwara imbu yabaso mutandao na namono tuligereria sense ya privatization tugera na sense ya kabiri tukwanira magana ira kintu tikatendo mutumo kumusene. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo asilo baliagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na kunyara ko baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Nensoko TV nechiko bwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara kwa batopo wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so sichinse mu Childoret no mugusi ora sichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamulo
aliaso omogusi yare enuretie tonyare koba tokoire kegusioro no mugusi anyare koba gakoigwegwa ase enchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tonyare koba togoikoro nerio omogusi nere anyare koba gakoigwegwa ase enchera enkeranu aiga omwancho omorigereria segeta seni gia Soko TV nogo tochikoba togokora igekuru giaito tonyare koba togekora ase enchera ebwenerete mwancho omorigereri aiga ntokoreria bina nekera obwato mochando wasiririo yo mino mwancho omorigereri tonyare koba togokoreria okorari kwanya gosira ase enchera ebwenerete Soko TV oboroso bwomogusi nuganite skuru aso mwana arakora buya asa amasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yao emero lito nige kugenda n'amaganio a CBE nguruturo bosombi uburaro nabwigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Daktari Stanislaus Misati Inje Director ya St George's Nyamira Academy. Saba ibulinko bakaramya mwana wasaba no muko na turetera ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya skuru baiga na berengia asaba na baito bagoso Asamange twakeresimia se namba 0722734583 St George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kwa kunyaretera abuna atekire ego chakra ime rongo rwa gusi ego ikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense itko olia chuma ensaye moya maragoba amane kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene again Soko TV oboroso womogusi ano mwebuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo Eskuri oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko omwana oboroso botingu bw'ekisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde nguruturo bosombi asaborokigwa ntubwate nyumba cy'oburaro asabamenye time endagere yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka ugo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0724081142 gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Warusuru gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchuwenyorera spare part chiechinguru Sungusia Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sabyo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebi totarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye
asokoria gokogokia kogosemia nabo igo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira no bugimba bwa botambe bwa mwanya bantu ogonzi ko batogosanga asensemo yeringana lieke moya mwanchu murigeria korigia komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato eye Nensoko TV oboroso bwomogusi kera kama tingatara ngaiketa oni ya nyamira na rena shauri zangwe ngaroro moijano umozu bataya mabwari Murigereri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 cha mogoroba wikenseyemo ya botuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirondo kunyagusibero ngori na hali ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gusongengo twamereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi Korwa igaiga asamaga choje bungene amaneria Senate omwancho murgeri gwe Nsoko TV ntabe tokoretera amangana magia neto wateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne Nensoko TV oboroso bw'omugusi ya kigimo mwanchu murigeri murobeli Nensoko bwakire na buna nagatebia togoso abone nsebo yo mwelio asitokuchiko batugukwana no muwakili mambi yabono na nene mono nigo chietire chitaike 30 nde ya mesi mambi yabono rero wakili tali ronyorwa nindu twaba asige kase nsemo y'ikigazeti na nindo chechi engagement china chimwa bekira so mtandao anene mono asichi SMS ngonyora libaga litochukuru murobeli ntonyara kwa batuguchietera tonyara kwa batukurigeri bali kwanya kwa tebirio tete gukwania semambi yabono imeye studio nigo mbwato muwakili aselieta wakili Otieno Mukaya mwanchu murigereri no manyeta oberiga gochagaiga na ndewe fuiro kilieta linde agakyakaya tete mweli baga mukaribisha gukwania semambi yabono manya komwa lingana litu limwe mutu obwate mambi yabono Diana nyara kabaga otwa ili nyara kabaga tebinki nera aranyara kabaga kulira bara na kuliteba ngakirire lakini wakili kora kwa ni murigereri ya ndonsi asale iliango tema gukwanda ronga wakili bia masoke lero Jumatatu Jumatatu ndende roni tukabana baitu bakora mate mutete gote abana baitu bagusi wish you success and the very best in your exams especially abana be constituency yao basi ndete kubatenga nimba njete and ni metenga ngweta muri na endo gweta nguri nga lazima tonsonyora chi we want you to get your best okay kero gwakora your best una muibuli ni manyete what your best is and ni metas to guchi nae igo ikaransa mate no bole mu manyano wanchire no sikire na ende ndoko semereti uno mwana bumugusi kose kuno mwana bumubasi yema Wacho murigereri unatebire era no mubasi atebire ngo mwana bumubasi no anchire na ndamonoganeri abana bonse balensense ya Kenya igende guruku ngama ya sambatemwa bagenda takakore semambi yabono Diana gachaga igalitikulia lero otatebinge mbuli nerororo mbuli ire kina kia yese kigambiro kie inyang'au liyo libo enembu yo buraru ororo Enyang'au
ne naro yae kuri chimburi na ne teri kuri chimburi okogere anjete na biboire igo wona kere mburi ekoira ekina kya yase nyang'au tari kina gira achiko nacho na wana ene rebi gotibia bira nacho okay igo nekene tari no boene mbo gotoka no buguma bwemburi no borasire okay yes tete tuchakira abu chitariki 15 mutinyi 10 nigo chire chitariki chiyo chikoba chikuinyuru sana kero moske Raila Amolo Odinga asiriti ugima bwaye togateba ochire lakini lietalia liatigaire ne bikoro bya byatigaire ubumagaro beyo murayibwe nsakanyara ko bako BKCI amachika agendete korete ngwana lakini tutarasororo ngakyo kumunyuru moske Raila Amolo Odinga moske Raila Odinga na arokiturie tari kurunga baba baba mi tata ekero to iburi to adatu nga tata mbabire tata uri iguru na tata uri bedroom tukaja tokaye go babu mungao ane kero umuntu bakabari bamwangite banjane ngamba baba igo twatugute to umuntu kurunga the father of democracy in Kenya ekerensi yare kwenda bubeto abatanga ibaba koleteki kai baba ngakitogo wako tata ngajya koleteki ngajya lakini yake to chugwa ke kuraro to inyoranga iko baba tumurire tebuno the father of democracy lakini na kwana sandenga baba to amakolete bunda ekere misigero nalitokuligia sare lakini ekere chinsaka kachiko ya chiombe na ne chumbi atwate baba ngera ikaransa se vumbi anyakomene vumbi muna chibunda tuchikolete okay iko asoko kwa baba twamanyirenga tutakire abantu bali bagotokonya tutakire kwa beka bya ne bankaria kero kwa kisimi to kwa kisimi kwa bulinga mama mbiale kara bulinga tatanga kyale atambiale kogera noe nabo nabagaka na barutwa chakire kobe bana bagosoma buna babyo kaiga barigiri umungina kakiri kuri ringa ebunde yero yari kuguri mesigo erote kwa guchinsanga kanereraria use tokanyete na bara ubasire tatanga tata no mungaini olengo nyendri arakangana mubekere suti okay mubekere suti rero okay wachumuligeri gateba twabakorete tigere ebunda kabugulie mesige menge abakenya bagoteba chitariki 15 muzigo nore musikira ila Amolo Odinga abwene tocha kurusia asemesa yumurayibwense bande bateba machika yale tatu no chikolete mbwingia tuchakira tutakira tebya abantu baitekene because sometimes nere buya gopinga lakini artiri buya gopinga kiregendo ekero totango musike William Ruto mu president gwense achingetiri chiko ngakogera baba asirire ngomo chatore ndengo mo chitoro mugambi gwense lichike nyera chikorosigo tubatende kurunga abantu bari parliament bakorosia machiko bakorende kurunga drafting of those laws yamana kwenda parliament yakora first reading second reading committee stage fourth reading alafu presidential assent so ngakia rakoba ngababo sirre saa 12 ya maambi parliament yakora reading chons pipa ka saa 12:30 ngama yocha kubekese lichike arengo. This law was introduced in parliament in 2024 diachire through these processes lituko baba gosira e plan ya rengo yo kubeka lichikerie sei. That's why parliament leadership yabo etangula yabo soro arrange in state of that day news ikabanyororo wonto tebenga nguri nguburugana narangi bimabiana kingo buruganga kiresi minte yonga umuiri okoreki osirire monte binga naganye to muiri yasire mano chakuburugire bitu so there were plans to pass that law. Manya baba tarasira ni ringa news chuko sira wa baba chianyorekanete okay ekero dichikerio koraki digo chikweta wakili wakwanirenga umurubiri no rengoro I think uko beke signature uko ba equated ne kera bakorigera lichikerio yangira ni aliese na nyara kabango atebidaya na natatebya imbuli na betanyore oboenese kigambiro Kenya ngao babateba eserikali gichiko bage konyora chinguru cyo cyako bachikoligerelie bikorwa chimbwa chi abantu bande na berekere eura abantu oboene bukwana abwase kwa kwandese na nite tete ya Kenya obi yambuli nganya sai na ngonye to mugaka mukaya kangira law school iko kera ngukwana ngukwana nambe mu no murai nambe bire no mwana sia no wakili onye president te kubeka sai richiko in 14 days richigeringo etarire na atabeke sei. So our law allows for a law to take effect even if the president does not sign it okay once the time has lapsed. Okay. So
omurai bwense sei yaeteri gweti chiko ichiko na bwi gweta sei yaeta iyo onyama tukaja bekira akoraki kagochi lakini mbuya sei yeri akoraki kobororo lichikere muna gwate anga ase ekigambiro kie nyang'au mborite bwati bwane ndagete tulikeri lichikeri buna abantu ndoire bichikeri buna abantu bangete eserikali ya Ruto tulikeri lichikeri buna abantu batagete komenya n'abantu bande ndagete ngo example mungina nale abantu bachecheiri sana ase mtandao weekend ye okogera video nere yasokire yae kakokora mang'ana atari maya notako mungino yabe umoirio nogani abantu bali bakani kumba share video chiri napatoko gadi aya umuntu narukarukiru Shafi Weru video yae gasoka yemo kakukwana igoro yo munyaruka ikabuturwe epiece gete yale ko ichane agenda yale ko tabu ikarani metandao Shafi Weru akasirie career ya more than 20 years because of a 1 minute video. Abantu bakwande ebintu bitali byekene byasarira magima by'abantu byabunde kinyumba cy'abantu byasarira kigasi cy'abantu naende astayo chiko libegetenga omuntu nachikubwatu honi gango bwate ngo beke AI yachire kubwatu musubati gete e video yegende nyina bantu nyumba nabwate chinga kicho gotegerera nga video ine kene yali igo umtandao obeire igatia magima ito endo nyento go chikole nenja toko yotumeka usento go chikotware njira yoko lenda nga kimutandao yogotumeka no muyole ngotokonyole twakwana ngotokonyole twaoni ebintu ngotokonyole twakole gasi munabona chi online codes ngongonya chire mbe studio gaiga and mbe code at the same time lakini abantu mbale babwate chimbwa chimbe bwatita bichimbe na urbago cha kutumeka mutandao uli kogendera na mangana babwata mabe mutandao uli no rogotoka kubwata chimbwa chiria nchisa lino na bana baito konyoro mwana gwatire simi anti yayo yogo okonyegeria maki umwana uli akora na era kwenda Rusia yanga cha konyegeria igo lichikeri ndi bwato bebwae lakini first turarigeri lichikeri buna mwanya bantu etagete komenya na bantu ba mintu buya kwa boliru yabu nande kwa ngaite kwa bekire ndigiri yote abunga oborori boli bokorekana boli practical bokorokinga abantu mbaroro actually batumira umutandao gobe lakini abantu mbaroro twarore bali courageous babwato bali mubesokiri bawucha bakorete ku whistleblowing besoki baru information getere sensitive baru documents tira se ministry gete bakorokio bintu gete bigo sale koro abantu abese space yenga kibacha gukole twara so songo tu asometa ali nyansi ngo yotanga power corrupts, absolute power corrupts absolutely kerekene the reason to bwatari chiko no kulenda omuntu uli otali omuntu omoregeu korwaso omunyanguru neri chiko leto yakora mangana maya sana asogo koraigo ntogo tebanga okogera tobwete nga abantu mbare barabwatu asogo kagiru kwa boibi batali baibi totebe nga boibi mbuli oboibi nobuya kono nyiwete okogera 90% yantu bakubwatu nga nabaibi bakosiburu lakini totebe nga ichiko lyo tango boibi ndirigia okogera andake ngubwatari kara abantu bali innocent ombwate buya nekenenga eserikali yatumikire chinguru bobe maega na rero na maambia serikali neche tumekeli chiko bobe lakini ntoko tanga machiko na mabe ntoko tumeka tabia itembe kukanige ntekia toko tanga echae nembe okogera mukaya kunywe chae ta musingi mabweka etabia mukaembe ne tabia mukaembe lakini chae terimbe igori chikeli ndibwatu buya bwae nege nengo nyareka nerenge serikali neritumeke bobe lakini abo no bwakiri bogotoka bokorunga mukaya no ali aminya ke court kokwa bwatirwa tenga in 24 hours you should appear in court and if you appear in court I'll argue for you and a court order will come to say that law was used badly. Wakili I think gowenda tekurubira ngera libya sana na at least kuru information point lakini undena ro rakoligereria rore buna bono twaye kolire yabere ikigambiro aso kore gintu iguru submissions tuligererie buna bono ese ya Kenya sere buna wateba rero nabiri gutume kube mambiri tume kube chi penalty nchiri chibe kirali
chibestiri chiganiri gwakanwa ase kero umuntu akorire amamocho gose tatebe ubwatikanigu no boibi ubwatikanigu ne gento getikeri gyakorekanire toroche chibesa chiri chibekirari ni miaka yogosibu millions of money lichikere kutaraba lichiko yendo giri akarutu ikurunga public participation tutarachaka kukwana boni ekaro yetire. Did you write a memorandum kwatanga that fine that is proposed is too high? Ekero muchumbo wachita matanga on Friday lichike lirire moyo ngwa motetinga lichiko ndiliko soa ka kigenda likane vote no ntomanye thank you muchumbo ita vote teka lichike lia begetwe question ngaliete kosetwa cheto kamotenga tintange cheito lakini tigana kubuli wakili abajumba abaitu tukwana bakorosia machiko na butwaro le bachire betiri bisaminye bya finance bill bya bakenya batatageti so sometimes na batabere reliable no wanda bakenya bokonyora muna bona ikera lichike lya chate ko soka bono lya bekirwe bill bono ya bere lichiko think on 4th of November mutenyo yega na liyo chaka okora ki kwa effective okore gas kwanyora na lya bakenya abande bachite kumanyanga lichike ndiro that's understandable. That's why Tole 14 togotebanga they are part of that law that are punitive and improper. Okay. But lichiko lirori nyene ndibwate gasia na ndibwate its space in the society we have today. Okay. Chik fine gwatebanga nchiroro ichiko ndiyo Kenya gaigali gwetu kutabwati punitive aspect. Okay. Okogera onye kogosereri kunko iyo bantu mba gotegera oni gotintebenga ngomusgali akugwata agotenga chunga sana abantu bacha kwenda kusia 200 kilometers per hour. Okay. If there is no punitive aspect of any law, nobody will ondeta yora orategera chikeri. Okay. Lakini na arotulire ichikeni ndiko chakatanga ngonya na onye serikali yara kwalikire ngaruto must go ukubwaturi tukenda batayonga nta 10,000 or 1 million. Okay. There's a process towards that fine. Okay. Ngwenda ole court uli bakali uli ogwekwana oerese wayo kagete gento kwa kwantene kene onye gutoka ne kene akuna naenda ichiketari ngane ro liachaka lichikeri abe iroro otebenga mukano muntu muchinga ngogenda koti ndebenga kwa defamily mukaya nyene nte ikoti nga mukaya na manyire no mwanya sheria na manyire buna no opinion leader na manyire no mubungo basyo kanyerete ikebingite igwa kwa nanga mukano muchinga bya keiri obunyamasi wa mukaya asibinte bya kora birenga bitatu koti atenga singenjo kwa keiri amaskani yo mugakoyo aso korrekana kwa bantu mwa 10 million. Wakili raneta tekwira ni turaunchukana nabo tura igetiringo toke korora twarucho muswati yo moro setie site yarenge yo waka chikura I think kera finance bill ya 2025 yale kwa bagekuri gukwanirwa sebunge I think lietali ya lirabenjoki lietali ndiroro twarucho no nyano yo kabiru mu na chibi no monene Mosked David Maraga bagwikirana bachikumo defend courtini litaga na litwarucho Maraga akoira libaga korrekana buno mu wakili muswati utakorete in terms of ekero kuligereria gentaro setine site asaba Kenya bakonyara kwa bakuru opinion yao by that time ya ligereti kunga nenchire ya moyoko gasererio murembe bwinse nilichike libonekera liachire creativity ene chiko bore sense ya Kenya umuntu na abantu tina ligerere site yeyo ndiye na umera netene site ya se court ndiye mugaba guchukuma kumoni ubuso bwo kugamba uso gukwana mbubwate mpuliko kwa kimuntu rasi chinguru no na eli tuko chakaba president of this country no lichiko liko ban inconvenience to you because ogo muntu akianda amagara kintingu mubwata ngote abalenga site eli atagete ku spam parliament erinde chila sava cha parliament chirose tegendera gukora mangana. That's the public security, the national security aspect. So the government yatagere go prove nga that system was supposed to be compromised to compromise parliament operations. And you see that's an attack on government public security because parliament is a protected area. Naera gotanga site ya ku public participation. So mpaka even they were tested as gende ko nga evidence tumeocha kukwananga was he a liberator or a terrorist? Okay. Because beyond now because we can. But one ngana wekewa I think na ba vetted I think one of the international
awards chia bachi kwa nanwa buna oyo mo bali bakuru ku Bright Innovators yes bali bakorekana bakorete ibintu gete patire bono ngurigire onye oyo no yomo olia ororekanete aso mtandao maybe agatumika influence yaye akabura tubwata Albert Ojwang published information anyorete kuri click maybe from another source no nyirinde batara verify but you see what happened asake kwa raba Kenya babwa tubuwa ba Albert Ojwang, that's unfortunate kogera tugukwana nga we can't be objective about a loss of life okay umumroli na koseretu naenda koseretu rama kokamo yabantu it was a subject of anger and revenge njira ichikondiyo likorosigu kogaritete ku revenge ya somuntu now the drafters of laws are Kenyans abantu bali bagwite amachiko are Kenyans so laws can be abused no slavery was legal okongentu kwa abantu ngwarenge legal lakini mpogwata democratic parliament we need to start there and I've said the cyber security laws actually it's an amendment law no go change kweli chiko likorete liroro biamente biamente biseminya semachiko gete ko make sure nga twamenyire n'abantu amobuya asense yenyi atokire kuroku mutandao ebintu mbire biroro birebebe na kitu chirete koti okoraki lakini chikeri nyene tutie kunga ina abantu nga ngari chikeneri ibintu chigero bwato kanga kwa bwatiru because amachika inaro gento kyagarete no gosoa na ko make sure nga onde wense gukwana gento onyore na koreteki na amanyite na kende yonse gukwana make sure na keno ko ali tugocha batebi gukeirore ngakiyu rasimo koreki rasimo keirore na ndo keirore gotebe kene inyigerete buna gwatebire to that bit abakenya gento kero kibabwaterinde buna twatebire ngeli bawo batenga chimba yichiko ba misused and twararo abande bakobora nekene ubu nabo drabe misused ende kene nga ndijere ba misused kogero umuntu gwate chinguru nabwate etabiye yo yogotema utume kachinguru go kuikerania amagania ekebene lakini kolira abe misused ndwata wakili 25,000 yense chikoti chiko irekera lituko obwene bwa ombotoke na ndonyo kokobwato tokobera ime for more than 24 hours neyu ne ine ngakikoro ekine kengwanso korwa asokolinda kero muntu kurwa so mtandao gutumeka bo wakili I think buta watebire aba wakili mbaro 25,000 mbali batari gonyara kanyaro mu wakili awuliro mugondo era barocha ulire pi ka tweet ya Ted Bob bono rende maete naro tari ya gukwana igora kini kene ekene buno burabu tukunyara ogesie kanu tarabo wakili 10 onye koro gukwana kene yo monyene kene kia urasma yakora ki kigwekane naro muntu kuchikubwatu nga kogera ya machika ya chenji tali monto ngindako tali monto cha school kwera kolike gesongo igoro yo muntu mpaka che kubwatu enako ekaro twacha kesho natanga bantu ba ichigeli ko affect tali bantu bako oni chinsaga chabo TikTok tali Nsoko TV unless mukayo kwa ndege Nsoko TV agetali kene na ndi mwatire yakoreki ya chire lakini Nsoko TV ne bwataba wakili bakayetebinga kere programa kere go chaka kokora ya chire ko endanga ngochia omura lira smartenga the views aired in this program are the views of wende mukaya ganye ruskabu tali Nsoko TV cheko sieko lakini ndimo mukaya retu engineer usiri orobu no moralia mukaya yo bwate dabura nyolensa chindege ntabwate kerengera lya bwate kialinge burunge tatiga ukwanira obwene guchiese power sometimes una whatever niga asiengo ngusana obwene bwa ekero kubukwana kwana obwene bwao no bukngaini bwo make sure ngakiri kwa kwana ngere as much as possible within the law nchente benga tuli mongaini to kwenda kuti chiko tanga mukana ate batini mongaini but wakili nchente nga no muliriole na bakwenda kuti but wakili tiara raga tevi abubura kwa tebire no bungaini
birasi bitwa begetari byasirire tware mukaye CCTV yo kwendera biro bigose Innocent yo kwendera biro na atebire Innocent yo kiri ne birasi komibie studio you know timbu atinjerende yonsi nda twist nchaga teba nga tukagerete I have seen you nche na arolire sometimes ndiro kora okonyora umwana nchago choteba convincing liyo teba nche na aro chenyarebe kuruwa boroli kamino bono mbuchikobo mochanda asa abantu bandi bali bakorengera linga ndache kuyiwa ntwarale Subaru chikupikia bamura abasabake so abuno abakenya babwato a problem na handi bamanya kwebuli why 15 muna litwa chakara kiri watebe serikali yabwate litukili mirobeli yaye twasukire bosyo iliya cyber security abantu bayibiri chibesa twanchiranire because from the other side muna tokoteba nturochia so muchandole lakini abakenya barochenga serikali igo yali tumeka bune fail yebisyo bosyo wateba nebinte byekoligere bikoro lakini ekikoba yekoligere abantu bali bakora igende igoro ku criticize serikali privatization turakurira se cyber ikogara ndocenga ngo mbia taendrete muzika na wate chinguru cyo kukubwata akwende gali speed chegoro ukubwatire maima hiyo ali kokwenda at 40 otaire ngwana orasemia mbone kyo wata against him asenga kiyo wete perhaps nale ngasi gitakurigirira nale ngasi gitakurigirira lakini machine ne yae machine ne yayo na bako yadi just yatebe 40 is 100 is 100 of course nabako kubekire ngakitosha twakora ngana bunayo bona urantebi no to guteba nga the traffic act is bad because there is a bad policeman no tokoteba yaya what we do okomotenga bona what we do bwatire 5000 DHT anga gusi tumira ne kotyo koreki ongoroki kugocha kotyo chine tracker yegali yao etari korani ni waka e koran through the server of Google na yote bote benga from my mahiu to asina bwatire tu gali anetera ita 50 otine diagnosis ye gali yao otebane bwate check engine te konyara wetani 8 because it's on limp mode erachene selfie ngoko soka of course na so every law can be abused every law can be abused including digital mwao otebenga pinyango kombiro siku chikoni mwao umwana mongaini yakubugulye chikanyire sitting room arose pinyango no muite because ya chikoni watete pinyango kombikora ki biro siku so kera lichikondi bwate indira liratume kubobe lakini ntoko tume katabimbe yabantu gete batano koteba ense itutwara machiko okay wanchubuligirili niko tole na wakili Otiedo Mukaya mambi yabono ndo chenga nanje niko na unchoiru bono ntagetembe buna umujaji anjira the submissions cia wakili Otiedo Mukaya saga ndete gukwanira na mono lichiko lya cyber security liri abeko no murai wense atabe ndiri uchikolendo ubulendi mense ya Kenya na na mono kurusyo kokosera ligugwense ewe kwebikoro byobosali twarorira abantu bakubuke mambi onyora bese cia nchiyo abakenya mbabwate migano yaba yalikiri kigazeti twararira ba mama umuntu agochamote indete gukubekera internet Rusi questions umuntu ogendera kiro cyo twararira abantu buneli umurobeli yo shawo chete bagwete binyoro kwanza the latest yekaroro ni yechistima system ne karari timati se Kenya power bwato muchando Privacy Act ububisi bwa Kenya buli bono bwa maganabo na haro you address yango kurwa senseme yo konyora na akiri wa apply go sine emita gukura matukabere nanyore message ngotebwe mita yawe yachakire kuba processed mambie ndo muntu ikire bakabugonga timati kwanda kubanye HKC ne serikali na yarabona essentially bagatebanga ububisi buli umuntu bwate information yawe tekabwa tigende igoro kwa ubisikire ndo ikale teneni kwachirare na naso akagana ali kai nga ngochanda kitabu kilingoni ukire mambi kigwe mambi ndeke yakuchibicha onyole gokubwata jago tatebigunga click 1 so cyane chirwa sekwen ige ebintu bunebyo nabikogera amachiko buna yetigwa ilinde ekero chibesa chiarule mamo ngakere siminga chibesa kwantu merete tinjiro cha sisi mirakinya kamwana ngaraga ntenga ngombekera kale ngonso ikara sesha kakitenganga kunesi esimi amachiko buna nayo chikogera abantu bali babwato abantu mbale boniga babwate eloni ye serikali batamaitinga kiba ndibairete kogera abantu bagutumeke mitandao akora ube abantu mbale babwate chibicha chi abantu barosiri mpaka bakubekira ase uraire sanduku mangana bunayu naro chikuri cyo abantu mbale mate nangwika nyumba yigo mwana nyanduko ne akonte ingesi minchiese wakane game
kumbe imuntu mbire bikurigereria amanyanga kamwana ngari kabwatite esimbi acha komoro kia mang'ana mambia ena nyoro omwana ochakire gukwana ebintu ntanya kumbite iyo nyumba utali kumwigerera kitu tikadara kubuli wakili abantu abo twabarore bakuru ku pest bagateka advantage y'abana akera bari mutandao minus twarorera abande bagocha bayibera abantu no ba muntu omane no koiberu kiri muntu twise uchaka ari wo barori bwaye nabwo atumuntu rero muikerete so migweta gero mutorama so miri buna Nairobi university no era iga bari muno bari n'abanafunzi baba no baraye kira lituko ntubwate privacy eli o apply na boni mote bekera no ne serikali tagete kumanye gintu gite kurwa sole kutimati David mwiruka waswe and then mwacha kuligi mwana mwasaba telcos baba information yo muntu akiboni ngo bubisi babateba mukayo according ni lichikeli bono di bank aseli chikeli ga nayo wasomira munyu wakili obo bisi boito mbuwate ndekurunga custodians data privacy office nera se lichikoli ito igonto bwate eo bisinere egorendo bubisi bw'abantu lakini nto kunyara korosi machiko akogambera kitabichimbe cheito igonye umuntu ore obwate chinguru cyo kacho bubisi bwaho ose information kwa ire no ene bengi kabwate tabiembe ndo kunyara okolenda kurwa sale lakini machika ito nabwate njira yo gocha kurigyo bwene bwaho ekero kwanyorere nk'umuntu gwasi origi munabone ngenda gwakwana ngekenya pawo umuntu naro waire chinguru cyo gukora kiyo kulika manganayo ogenda tenga yaya amangana naruru ase serikali kusarura so abayibi na umuntu yakubwatiko no nyamboniga kutabenga serikali ngukulikiyole umuntu kubuli naroyo nero maitanga gwakanete token nigoro of course nero bakubuliye kusabuliye yes batate kumanye nyumba yago kusabuliye kwete bundles abuli ngumuroyo booster kya gukwana kuru amanyenga gochale kukware nsa ebera buchiteka isana iko totebenga senga kia lero ubisi mboyo bonge once wachakire kuru information yawo gochiase company gite information yengonya kokoro data festing elinde kwa bamanyanga nkiuragore nkiutali that's why ukwana na ngina bantu lero nga mukagete fridge yetagete ko change also Facebook ndo karani fridge okay lichikondi karaiga likabwatira lyo butantanu wasinini igoro yokonye kwibintu bya serikali gucia sabantu bene kera dalengega iga litukeli mono mu bunge bwensemo ya nyali bali masaba gantebe TNC ya Kenya gebwate lideni ya 12.2 trillion EU nensi ya Kenya kufogo budget ya emia kene emayo kuru mu chando uyu serikali chinga kichinde ndire komiwa yabe ka target cyabo cya collective bango techi yasanye bangelie sana yaruoro ikira yateba yaya kende kirana gero gitiga toni tokorere mechando gitose madeni yatabeyire bintu bya serikali nabo bonyora biyoni ubyelire ninse ya Kenya yali twaruche bagukwanira inse ya Kenya ndindi nyoro ka ukwana nga Kenya gira sabe sana sama kabeso etikalitia sinini so asichinse buna Senegal chiri chitagenda kuligia ndonse chinyore kende cyukubugulie loan cyokora kende yonse privatization law tokoira nabo no gukwanira elire naro tumanye ngaki eliro lindika bwato muchande lya cyber security twalianjiranire buno enda tagatore lakini nyegene tenga ebi byombe byo kwegera bwene bwo mwanya bantu nabiro bibyakire bosi weke gambero perhaps yama bagana ali bari ucharo ratara addressed well tujara kubatokora mwacho muligiri no murubeli bwensoko bwakire togenda tukwana no moske wakili Otieno no muwakili ole asomocho yo Nairobi na namona agenda tokotokonya kuligirelia ibingese biri byabe kwasilichiko liense ya Kenya no muraibwense Dr. William Ruto na namona gento kende tekolete ngwana ase chinsemo au mtandao sa magazeti na namona sichinyumba chubuliki amagana tetogenda umutima ko musini tokoirana toso sense me yata tebinga arolende serikali neche enyore kera kende ya ise irwe sukali yetagete bunabona aba lecturer gose aboroki beji university bagateba batagete chibes chiabo chibe kukoba komba liko irada serikali yatebireta etekoni orochoromo gakiro chakoba
bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho murire bwa Nsoko TV igeta sen gen Nsoko TV ibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machine na nyura netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uburuso bw'umugusi. Muligeli aiga Nsoko TV murubeli Nsoko bwakire togendete gukwana na wakili Otieno Mukaya agakakaya togendete kuligereria mono amachikalia nyarako bagakubikwa essay no muraibwense Dr. William Ruto na mono asebwa ngoiga abantu bayendete kuri birengereri byabo bali bakubwate serikali ntwaroche umonogeli bwe bunge umusikema Moses Masika Wetangula igorona ara itabara ibalenga sensemo ya Western Kenya na nemono nera gateba ngali chikeli nigo chikobali kuligiririe umbwa namuna gwatebire mitandao nere boni gotabeko chaga kutegerera sabantu bale okonyora mangana gukwanura magundo twarochenga kyemo ense ya America kwenye letri chiko dio gosieka TikTok tiandara kwa mutandao buno yo TikTok lakini ende kero murai bwense kera ya sweto bisiritaga ni ntakorete no ko ruigende ikorukwa lichiko lyo kuigoro mutandao uyu bagatebanga national security ekogosereri bw'uburendi bwense na nemono nabikunyara ko bagego gendereri bosie birengereri biritaganire nindo chega igo magotebanga igo na koteba iga gokorora igentekebe tokebe ku mutandao igo bona goteba abantu abanyene tibabeka su mutandao unabono narucho musacha no munginoye baligitirianda babekira su mutandao mbobe sana kwanerangio angwayo JP Mokogoti akoroteba umama kuruchinse mo senichi bitutwatebe narale atebanga chinga kichinde gutwarale abantu bako beku yasemi mutandao
bago tikubali getirianda nande nabera atoke toli getirianda lakini rero chiap chiachire chikurusi chigotige kole getirianda igolendo tebire kwanda yu agorunga JB Mokogoti mama bitutu actually lietali yaye egaro yo mama lietali yaye bitutu nara igo korokwa Nindoche wakarunga wakili good job kwa kufafanulia Wakenya ni Masai tukiwa Nyansiongo tukicheza ligi ndogo. Uyu mwa basaletire twagitumbira masakara Nyansiongo Masai na mukwanire. Masai kwa mukwanire kwa mbanyire. Watebiri ukwane mambia bono. Nindoche gaiganere naro kurunga Jasper Nyang'au agoteba gari chinsemo chia Bukiambuli. Agateba nagendete kurigereria umuroberi igonga ti abali baligerete bagendete gateba ngarende gokora legende kigia sarekire ayo manyanga kyokora twakwanire chimbu chindonga so mtandao dikara likale gatebe keregento kia ugia sarekire oni no mutogo bwa konyere serikali nibwate chi asset chiaye ichikoliyo gochikoba koina na guchia sabantu bene banyale kupapa gotenenera sachinde na botogo sign on contract torolega kigente kigire gusine myaka ya moto nyore gento kurwa twekonyera tunyorenga ingakia mama gacha kia ICC na letete headlines woni ye lishirika likali gukwanira Kenya Pipeline Company lichikeli mugambi Raila Odinga tarasira na kwanete genteki and I referred to a speech yomong no lekorunga Margaret Thatcher kero bale otanga chinyomba chire London chinde ngoni guchire bulti kara yana yunga yeguchi asemna guti kara London ekero etawa yao niu yabe the privatized musongo nyigori akonye buguri anyire so semna guti kara akakwandra pipeline akateba the pipes are laid in Kenya, the company operates in Kenya, somebody else has bought it, ataipeleka kwao. Lakini mate believe nerito bwate wakili na hatabugulie ile e cost yo chaka go change because Kenya Pipeline ngora tolengo chere gikubwatira nekiyombekia energy regulatory commission ba regulate even prices toko umuntu bene tagwa mwate biduka yanera ndiko ndubwate gento kikurukunga ekero tukulire binte bya serikali tonya kuligire ndikurunga profitability. Yeah, of course there aspect to chakira kora sio boita Kenya Pipe most parastatals no umurwe bango mu Kenya oguchia chibesa takirie beigo ebiyumbe biri nkora bire byasara bitakire bikoreki bietenenere so lakini serikali teringi ya soko le biashara serikali iringi ya soko sangire bango. Government has never been a good business person. Igekara tuwarenge economy inse naliye serikali yarenge gotema iranikire gento irinde mokanya takoraki taumia lakini boni gatwachakire koba echire igogete nyoko ni getamtamu kia uchiringi sano njengo ni chiringi bere at the end of the day echiro ngokorereki ngwe bekera sitakeire privatization negentekia lakini mnatu kwa na igoro ya machiko kire gento ngebwate embwa yo gutumeka bube neringo umuntu oro gukora agekore ne agekore no bwasi uko no ene ngakinira maremo spiare nga ya serikali ekero kinyata chagete kubaga maremo na gweta maremo kiro umuntu akanyora title deed lakini naende bono akaba sani ba maremo mane amanene privatization terigento kebe in its entirety lakini nabe gutume kuube nabe bintu bikoni wa maguri amabe irinda basani gite bakoreki panyore. By the way tukubwatia bwa sogatebera kirigento gwateba nga kiribo berekini bakoni magania babe arorekana aramabe kirade karaste no mubunge Dan Manduku gaiga muske gatebetenga paganjirana Kenya Pipeline yoni itangani bama yetirigo lia koni itangani kine kia kororekana 2 mbali koro kiesi chibese chikoreki chiyo chigotumeka asa bakenya babwa tumuchando no linga twanchiranire nkokora toleki ko nkon tolegenteki kera twakeoniri gituchi gutumeka bali bakuru kubakubuli chibese china bacha koni eguma etegera gwachakire koni ya unakusiba gateba
ora kwao ni ryo mo limo igoku nega ojaga kwa ndibo paka boya arengo ni baka gesona boya baka gesona so as a privatization no tutete kumanyanga ubuyanga iboberete watebire serikali iri mbaso okora biashara iri ngiya so gusanye banga nare ko banga incengo kolega cia serikali gose nincengo amwa amangana bunaya nare ko kolega ndekuru nga privatization nare ko kolega ndekuru kunga operator manager agreement ndebe nga serikali tiri kunyara okora gendeke kia ndebe Soko TV nare no mate ko kora TV sana ndagete to kolega agreement naye uire TV oye korere biashara tumira na se faida ige TV ne ya mokaya lakini Soko TV ne re okoraki ikominyoka nero iyuna beko begentekia okora than kokora privatization but then the privatization nero ni terimbe ebe structured bia transactional advisors wanaba wakili bali bakorosie deal yeri bayrosie benga nebanga umuntu binafsi oyo gocha korani egenteke oire 40% of the shares government itigarekere a majority shareholder so that itukundirio na be serikali kwa mwegole shares chai back lakini ko ni completely nintu ale mechando nero okogera we are losing control over strategic asset tinda nyora libagali okuligereri lisakarali liliyo gochuko kora that privatization lakini ni maite how privatization is done tokore a very good example ekoro kunga Kenya Power Kenya Power ne parastatal lakini some part of it is owned by private individuals. What does increases is efficiency. That's what rochanga squeeze estima erekerase nelinga gusira asma twano le estima ekere mbulego tu okogera yemete tokarteki tobwate and that is understandable because yo moto gwere estima kere live chitibine chinyike tora nyara twakoreki twasirre gusi lakini kwa urut Kenya ogenda gosengana tena boku ukunyara kwanjanga Kenya ntobwate moto tole because Ghana estimate 40-30 okata yo nga estimate bugo mpaka chisagete of course na roche miaka yabo itokira no mbosongali kero menye toro mwaka ari gukuigurire estimate ni Saturday na Sunday matuka yande mbutukolio so that efficiency ngwenyora tore kutumeka the privatization part posta it obuli ngangi posta yako araboni ga notebe of course nabo konyoranga amaruba aliyoka tigalete ngo tumiro liruba lero no tayo ubone ngaliruba mbu yango iriruba kuba sena it's effective even public transport is doing even better actually kora ligelia karaba ya model ni chibesi na kwa abantu bali bakona kwa ni bintu byabalyo onyora bachu ichibesi kurworo nga bachiri kuyebesa yabo kuri posta but wakili posta ne bwate a workforce bakwa kuri serikali kero muntu atetega serikali okugara no akwenda ikarasi basikore kichiche aiboni ga no maetenga lazima Soko TV yaoni lazima obe innovative ilinde eme chi discussion chile gaiga chikonye mwana inchi so that you deliver value for your viewership. That's why okonyoranga private operations chiko make more money than public. Ondo ateunga posta ngoni gwere to ena coach ilinde ena coach nyetumeke gutuma marube bune gutuma, will you say no? To kana lakini wakili bwana tuligerelia iga is good because private of course umuntu agabika chinguru chiaye ama etenga no kintu kiane kire ntabige chinguru gento ngeyo lakini yekera tubige chinguru eche nabo gonyora faida y'uchira umuntu oyomo in the expense abantu bandi bagakoletaki bagende go serve government kubigere gento geli batabanga ere nani profitable non profit making yes quarrels bono yengo chiere kura government yese bintu biri nande una whatever of course yetogenda ninga gachite nyumba yane nga gachite ndangiri umuntu ucha kondusiria rent ngakite umuntu ukondusiria rent yare ile chibesi chinyinge kubwachiri chiane quarrel ese approach ibale gotera lakini ndoko nyora bone serikali itete go severe completely ni genteke imbwate njira ndataka yakoru lakini ngebwate njira yakoru boniga and I'll give you a very good example ntobwate public schools terwaka ni bangona na yamo ntobwate private schools mbantu malenga barataka abana babaende public schools abake ntobwate a state owned media house eretari arekorwa na inumoro why do you think abantu bako watching Soko TV
to protect a market player from the market. Of course. Abantu mbabwate chinguru chio kugura kiri batagete keko ba value. And to tebanga no egerere gento kumaite ngangu sirakire. Igo Kenya Pipeline, for example, has a lot of inefficiencies, and the government has known. I could have preferred a management service agreement, but we are into privatization. There are structures they can put to make sure, even with that privatization, still Omo Kenya ngonyora value. Okay. Aso Mokenya konyora value bono mate kwa ibekire kwa eretire kwa nchire ni na batoko genda tuligia abantu bene bachi batenenire gente gito ntoke on fully. Yeah. Say ye yo murai wensi. Ni justified kwa so eseli chike kamineli boniga because kogera mna nago tebi. Nende I think pia privatization to nyirigeri to erusia se bitina. Maito mo Africa goso mo Kenya goso mo gusi. Ntubwate omo kokosane ka toko regali ego chanka. Lakini ntoko takagaliye ya mumromindo. The expressway yegweta kando waiga. That's a public private partnership. Nto abwate mochane kerego chokera no mochina kwarteki wa Roseti. SGR is a private public partnership. Of course, yeah. And it's working brilliantly. Ekera dani batemete ko airport. Etu amuage tamage na kagenda. Wono ngwara. Ekero moskira ila asira ili muberocha. There was a very big security concern. Nakianto aliwa korta bakaso airport ali. Kera wasigale balengi kera asega. And that's our entry point. We are centrally placed. Rwanda ngokolere gento kilitu akanete ntokora na adani because we were jealous. Tutagetenge bitina bya ito bigenda before ebyasara. Mambienda bageningo ngo takabale ku Rwanda kubwa ku Kenya gai. Tigadara kubuli wakili. Gento kerikyo kwa na is good bitina bya ito mbiroro bakenya ntubwatenjire tutokora ibintu. Lakini kero kuligiro none kero tokoswa ese bintu bikuru kuchi cost. About criticize ndora wekera mamocho. SGR initially proposed value ya yo kuyagacha ngo yalengenzi. Katad what it costed. Ekera yachi chibono kwagachwa ekagenda igoro. Igetingirege kwagachukia sana. Kiyo cha konya abana baitu gwa kumupira kuminyokororo talanta. E budget ya bigetu oro ichiko gikora. Ya elire na another location ikoligigwere. So sometimes sekreto konyora ba Kenya bago chaba soki bacha criticize is because a process ya koru Kenya gaige ko beye gesunte bono. No to akwande na ende to singere ile point ya sana. Buno mo Kenya etabia itembe tegera twange bintebia. Public private partnerships chako rechinze chiagendere including India. India boniga kire kento ya korungere ko serikali tugutume kabesa ya okole gento. Ekuligio monto re private okole gento okiran for 30 years ogenda. Abantu banyora value. Lakini our bad manners ngas to re private entity egocha etoko na tuabeke budget etoro. Gento yaro cha cost 5 billion ya cost 20 billion in toragere. But that's our own bad manners. It doesn't mean private public partnerships nembe. In fact, I'm very comfortable onye ndabo monyene bwenserero. Totebenga all public private partnerships must have 40% of Kenyan content. So company ndio nzi gocha twagachere airport na mbeyemo no con body director na investor mo Kenya. So that we have that Kenyan content. Twagachere airport, but we want you to be 40% Kenyan. So that also that profit comes to our people. Whatever mbuye itode rembe lakini nchibona kana ngona kuligirira wakile na namono mo Kenya ule skali habali ska they might not have a problem because njema yataba Kenya ngwadi just bali bugango sana kira batebwe police aba bagoteba bali sembwembe bali bagotorose decisions. Yes. Aba bugulityo muyibu ko na change ameli na bakogenda be nakira batiga ba Kenya no nyene liuga lero lyabuliro mate liuga ngo beligulire lya twara musori bona kwanya no nyame yale kororeka nasi yalingi. So that is why urucha ba Kenya bagoteba onye bono turi nyinchiye tugoje twara teba GPPO Kenya chigo chichachira tu in parliament chibe discussed ekereko by law meaning tiricha kale tubona in parliament because the government have worked on gento kereseli chiko chinga gichinde tokonyole binde esenye ncholiringa lazima gemaigwetigwa kigenda all these other processes tugoja ko regularize riko bali chiko no goteba
rifai ke lichi ko getera litwatumeka twakora igenteke. So obma machonaro aso go skip the public aspect ya parliament. Kogera the reason ndaisara stibunge nari ngumubungo nakorteki naro. So ichigeri ndigweta under the as a ebirengo bie constitution. Na ende boni gandire koti ndiko karaki ndiko pingu. Erigere rigwerenga it goes beyond constitutionalism. Eri kogwa. Lakini my comment ni ringa the aspects chiri chikoriri titagete karaki kwebacha. Oborengi bwa parliament. Lakini richikoriri in itself without that procedural unfairness. Biyaride. Okay. Nakingote anga no emboniga. Actually we are privatizing everything. Totebe boni go twaro muyeganga. Mbocha beli ucha bate nganju muruka go so bate anga ati gorangiri chief chef. Arosia abantu maite bocha beli akorosia nyamango bekara macha mange. Aburuka mange arafu monte dage kumuroma tebe aya bocha beli nero lengeri kali. Nero koraki. Bocha beli nero jagire go improve sada tatageti bata abazi go bajiche. Bono na kingo teberanga no emboni go ende menge gusi. Akonyora abantu mbali babegete chikwa bichindabu. Bakurugera abantu. Nimbaroche. Ili nera ene nyamat. Tejakoleta mangana. Ngama nyale bogera. Privatization twaichakire kuru asemejega yaitu. No emboni ngantu kali kubeka bantu ero. Etokuligi osoro and company tents. Babeke tent yali abagana bakaranza isikomba chakorange biro byana ngakibire byangane. That efficiency is what government is looking for. Okay. Without it abia itembe. Those things are amazing. Aende biko change nse yaito ebengia. Okay. Monchu muligereri nigotogendete gukwana na wakili ndo chichinse chito chinacho chichimyogete sana kurugunganisha Shadrack Osoro kutoka Jamachi Bobasi. Asante sana wakili kwa mafunzo yako, tunakugoja ukue mjumbe wetu 2027. You know yo kurukunga Shadrack kuruchinse mochi Bobasi na bondo chega teba igaganyete obo mujumbe. Chisebo je 2020. Amini chinga kicha 2027. Biyamo Shadrack nitakuwa mjumbe wako 2027 sitakuangusha. Ebinte binabyo chikomera na bire parliament. Na ande egento kerefani asese ya Kenya wakili ngelinga kero montare ororo. Abugatete iganguragerale. Tukuigwa magana gagosoka liogindi gosoka. Kagosoka isiko you now start seeing that one. Indicators inchiro of course chigotebanga Kenya ntuliko kalibia. Lakini amachibu tuko ligia yo gukora ibintu byito chinga kichinde bagoteba nechire midi chiri chigokonya bali barasobora chitaikicho batati koligerikeli a long term impact. Your fair comment yese binte bitukorera ituko ndiyo twanya gwikaranta yangense itombiere neba muntu tayo nyakwa nsaransa tanga the government any the country is going in the right direction. Manake romugati olenge chiringi 20 iko twanchira nga twabera bange neka twabera bange na aro ibintu tokuligi na bisemu kale kwa gachire skuru chi company cha kurwanera matuka ya bonse bachire skuru iko ntake okora mono konyora kiria baibuli baito bara okora kikonyora amma mochonaro konyora koba lakini economy yaito netagete more than just the basic kontete kote abantu baita bana bake we need to push more whether the abantu mtotake ibintu mbyo taratake serikali yakore but you realize serikali teyo yanya korageria umuntu gasya serikali njigo cha sekero umuntu nonyene genteke serikali batanga nyota project tarikiro umuntu gocha kanyora. There is more competition and resources inchirichiri tutumeke resources echitobwate to rosi ugomba itobebubya. Okay. Abantu baita bake we should learn to live outside politics. Tomenye outside mwana siasa, tomenye outside ya serikali. Okay. Because the day ebintu bya serikali mbibwate engaki entambe endekorunga strategic planning. Okay. Planning does not happen today. Planning ya kokoru lero ebintu tokuri lero ibya bete plan ne serikali ya Moi gose ya Kibaki. Okay. It means ebintu serikali ya ruteo kora lero nabo turabya kanire lakini ebigokonye abantu bararia bali muto just like karole form 4 ogwakane fees ye basi nabora atakaraki toyelina lakini skuru ene chakaraki neche twale basi abanse na rokonyoranga the government of the day okarabobe especially in corruption and abuse of human rights, but our courts are there and they are doing a splendid job. Corruption ne tabia mbeto bwate and sometimes yora nyoro muntu gotanga stop corruption ne bitina bwate because tara ikaransa kero keri nere kanga okareki
aibenke. Okay. So it is a function of our moral fabric kuna abantu to tackle our issues today. Okay. Lakini if as a people egasi yaito no korama na kurigia stoko korera ama tukurusia magoso nonye naye mwenyene mwago tuli perfect no gotemakira ritu gwatanga igoro na kultumugati no sutikale rongoro muyo. Okay. Yes. Nibirengerera byo mwakili utino mukaya bya mona soko jara libaga gucha studio. Asante. Ninyi weta basi ba whatever 2027 bako ganyete. Karagenda ko barokia machiko chikorosi. Chinga kichiguika. Tete tukolera bwa somurobeli bya mona soko jara libaga na guchichaga igani ndo chigidion makoli. Apostle Godfrey Msanini ndo che message ya onto irande lichinsa chinde. Musoli wege susu Clement Obado na ande boigona banki mwarenge mbale tutasomalirie mambi twachakira umurobeli nindo chichi message ino gaiga tokonyora chinga kinto chirigererie na boigo nindo che Rogers Nyariki Edwin Machabe boigo na banke Prince Nyachoti no wale gaiga Gil Sakimto Mark Morag Clement Obado Moseti Innocent Kebande Esokoro na boigo Christopher Tandi Dan Kaneombane Onchirio Yoro mwalimu na Jeria Kirbo tiga tukolera abo wakili biamono next time wakonyora libaga ochiche na ndituligererie lichiko paka abane nkuboli bakali will litukolinde wakonyora libaga tuchitukwanire igoro ye will kwantore igoro ye will tutaya abantu ngo gukungoro no kulimo egentokero kyore shwa onye komenyete kira litukubuna litukuri ali omweli litukeli mono cha right. Okay. Yes. Biyake bubwa chumuliri gikira butu akoro murobiri wensoko bwakire twachagite chinsa 12 twalingene yo minto Diana Ndemo na Joseph Iteba na boigo twabeire no mwakili gaiga kubwatira na Nense Meliende ya kabiri studio John Kebati na boigo na Joshua Autano alenge mwanchumuliri Dibora no ale Sense Meliende kwa tebimbu ya mono tumirane mambi tichi kabiri lero tichiri muri yaelire eiki ya chakire biyamono.